Ko e matapā palataisi. Tulou, tulou, kau Sanginuʻu ki ʻa e matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku tala ʻe he kau Mesianiki ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Tulou, tulou, kau Sanginuʻu ki ʻa e matapā ʻo Palataisi, ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku tala ʻe he kau Mesianiki ʻoku fotu hake ia ʻo mahiki ki he ʻotu motu Pasifiki. Ko e matapā ʻo Palataisi. ʻOi seuke, seuke. Heʻikai te u faʻa lava lau ʻa e ʻamoʻamo atu hono fakavava'u. Ka naʻa pehē ʻoku ou tala lakulaku ka ko eni pē te u lea tonu atu, ʻoku ʻikai ha toho ʻoku taʻe ha tatau. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha sola taʻetui kiate au pea feinga ke tuʻi tumutumu talau. ʻO mamata tonu hifo ki heʻene tuʻu maau ʻa e fonua mo hono ngaahi lanu. Tala atu ʻoku fuʻu tō atu. Moʻoni lau ʻa e punake fisifisimoʻa atu. Tau ʻaʻeva ʻi hono maama ʻo ʻilo meʻa masani ai. Pea ongo mai ʻa e taʻengata kae kite fonua ko langi ʻi he matapā Palataisi. Moʻoni lau ʻa e taʻahine Suneni. ʻOku siʻisiʻi ʻeku lea ki ai. Ka ʻoku ʻamoʻamo atu hono fakaʻofoʻofa mo hono masani, ko e matapā Palataisi. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. ʻOku taha eni ia ʻi Polinisia ʻi ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga, ʻĪteni ʻo e ʻOtu Kaveinga. Kuo ʻosi teuteu pē natula ʻa Vavaʻu Lahi ʻo fakateunga, ʻa Vavaʻu Lahi talu mei muʻa. Ko e matapā ʻo Palataisi. Ko Hōtele Pōtalefusi ia mo e Malaʻe Vakapuna ko e fakalahi ia teunga fonua. ʻOku talitali ai ha kau folau puna hifo mo ha kau fononga tuʻa. Ko ʻenau haʻu ʻo lilingi mai maʻa e fonua. Ko ia foki ʻe lito e maʻimoa fisifisimuʻa. Pea hangē ha vai kuo tō ʻi Vaimuʻa pea fauniteni ʻoku mapunapuna ki ʻolunga. ʻO mama ʻi Lavale mo e tuʻa pea lave ai kita ko e kainanga e fonua. ʻI he maʻimoa ʻa e Kingi Vulitua. Ko e matapā Palataisi. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlova hae pea mo e hifo fua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e vunga. Papa ua mai ke tuʻu ki muʻa he kuo tangane tuku fonua, he kuo tangane tuku fonua. ʻOlova hae pea mo e hifo fua ʻi Seisa ʻe kuo tukulua, muli foʻi ʻa e ahi mo e Ko e matapā Palataisi. Puna matavai matangi mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. ʻIo, holo pē misi ki hoʻo vava. Puna matavai matangi mālie ʻo ne afuhi e ngaahi kakala. ʻO fakamoʻoni e lea Tonga ʻoku taka holo pē misi ki hoʻo vava. Holo pē misi ki hoʻo vava. Ko e matapā Palataisi. Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai homou polokalama ko ia fika ono, pea mo ʻEtuate Lavulavu, tau liliu ki ha Vavaʻu ʻe toe, tau liliu ki ha Vavaʻu ʻe toe koloaʻia ange. ʻA ia ko e polokalama eni hono ono, ʻoku ʻi heni ai pea mo e fakafofonga mālōlō, Falelea mālōlō, ʻo ʻEtuate Lavulavu, ke fakahoko atu ʻetau polokalama he pongipongi ni, ka kuo ʻoatu e talitali lelei, fiefia kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi loto ni, ke tau kamata e polokalama, pea pehē foki kiate kimoutolu te mou toki mamata ʻi he polokalama ʻi haʻo faingamālie kuo ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto fiefia kiate kimoutolu. Taimi tatau pē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa ʻEtuate ʻi he laine. Mālō e tau lava ʻEtuate, pea mālō e ngāue mei Tonga na. ʻEtuate, mou fēfē hake he pongipongi ni? Mālō ʻetau toe maʻu e pongipongi ni, pea mālō e laumālie e kakai fonua, meʻa mai mei muli na mo Tonga ni. Solo, mau sai pē nau toki tau mai ʻanepō mei Vavaʻu. Ko ia. Nau kiʻi ʻalu e uike kuo ʻosi ʻo kiʻi nofo atu ai ʻo toki tau mai ʻanepō, pea ko eni kuo lava fakamālō atu he maʻu ha kiʻi faingamālie ke ta kiʻi talatalanoa ai ki Vavaʻu, pongipongi ni. Ko ia, naʻa ku vakai hifo ki he ʻaʻahi ko ia e Tokoni Palēmia, pea mo ʻene kau ʻaʻahi ki Vavaʻu. Ko e konga pē foki ia ʻene ʻaʻahi holo, talu ʻenau hoko ko eni ko e puleʻanga foʻou ko eni, mo ʻene hoko ʻo Tokoni Palēmia, naʻa ne ʻaʻahi ki Haʻapai, mo e ʻotu motu ko ia, ko ʻEua. Ko eni kuo aʻu atu ʻa e meʻa ʻa e Tokoni Palēmia, ʻaʻahi atu ki Vavaʻu, pea naʻa ku fakatokangaʻi naʻa ke ʻasi holo he ʻū vitiō ko ē naʻe hulu mai, naʻa ke ʻasi holo ai ʻi he ʻaʻahi, ʻo mo ʻaʻahi ko e ha tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e fakataumuʻa ki ai ʻaʻahi atu ʻa e Tokoni Palēmia ki Vavaʻu, pea mo hoʻo lava atu ki ai ko e hā e fakakaukau pea mo e tuʻunga naʻe makatuʻunga ai ʻa e ʻaʻahi ko eni. ʻIo, mālō Solo, kimuʻa ke hoko atu, ʻoku ʻikai ke fuʻu ongo lelei mai ʻa e lea, he ʻoku loʻi siʻi, naʻa ko e loʻi siʻi atu meiate au, ka ʻoku ʻikai ke fuʻu loko ongoʻi lelei ʻa e, ke lava ke tutu haka pē muʻa kātaki. ʻOku loʻi lahi ʻaupito eni mei he tafaʻaki ko eni. ʻA ia ko e meʻa ʻe fai ko hoʻo toe log out ki tuʻa pea ke toe log in foʻou mai. ʻOku faʻa lava pē he interfere he telefoni ʻo meʻa. Pea ke toe log out pē ki tuʻa pea ke toe hū mai kau talitali pē. Ok. Ko e konga pē eni ʻe taha ʻa e ngaahi polokalama pehē ni. ʻOku ʻalu pē taimi mo e maʻuʻanga ki he ʻū meʻa pehē ni, ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke fuʻu ongo lelei ai, ko e meimei ko e interference ʻa e ʻinitaneti kapau ʻoku ʻikai ke mālohi. Pe ko e interference ʻa e taimi kolo ko ē ʻa e kakai ki ai. Ka tau sio ange pe fēfē he taimi ni. ʻOku fēfē he taimi ni ʻene ongo atu? ʻOku hangē ʻoku kiʻi loʻi lahi mai. ʻOku ʻi ai ha meʻa kehe ʻe Lomi? ʻE, kuo pau ke tuku hake hoʻo volume. Tuku hake ange hoʻo volume he kuo ʻosi loʻi lahi ʻaupito eni. Ok, ʻi talitali mai ange Solo, ē? ʻIo, ok. Volume ʻoku loʻi siʻi. Kiʻi lea mai ange Solo? ʻIo. ʻO, sai, sai. ʻIo, mālō. Ko eni ʻoku sai. ʻIo. Ko e hā e fehuʻi Solo ko eni Ko ia, ko e fehuʻi ko e ngaahi naʻa mau vakai atu ki he ʻaʻahi ko ē ʻa e Tokoni Palēmia ki Vavaʻu, konga ʻene ngaahi ʻaʻahi takai holo, ʻoku fakatokangaʻi naʻa ke kau ai he ʻasi mai he ʻū vitiō naʻe hulu mai mei Vavaʻu he ngaahi fakataha. Ko e hā e makatuʻunga ʻo e ʻaʻahi ko eni pe naʻe fēfē e tuʻunga naʻe ʻi ai e ʻaʻahi ʻa e Tokoni Palēmia ki he vahefonua Vavaʻu. Ko ia Solo ko e ʻaʻahi fakaʻofisiale foki ʻa e Palēmia Leʻoleʻo, ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo ki Vavaʻu. Ko ia. ʻA ia ke vakai tonu ki he ngaahi fiemaʻu vivili, pea mo e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai e kakai fonua. Ko ia. ʻA ia naʻa ne loto ke ʻaʻahi ki he ngaahi meʻa fakapuleʻanga. ʻA ia, naʻe kamata pē ʻa e ʻaʻahi ia he hopo pē malaʻe vakapuna. ʻO kamata pē pea mei Haʻalefo, ʻapi pilīsone naʻe ʻaʻahi ai. Hokohoko atu ai pē mei ai ʻo ʻalu atu pē ki Palasi. ʻAʻahi ki Palasi ki he ngaahi fiemaʻu mei ai, Fangatongo, haʻu ai pē ia ʻo ʻaʻahi ki he falemahaki, ki he ngaahi uesia kovi ʻo e falemahaki, he maumau lahi ʻoku hoko ki he falemahaki ia mo e tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻoku lolotonga ʻi ai e falemahaki. Mo e tāfea ko ē ʻa e vai he konga lahi ʻi lalo ia ʻi he ngaahi meʻa ko ē, ʻi lalo ia ʻi he foundation ko ē, faliki ki lalo e falemahaki. Pea toketā mo e aʻu atu ki ai pea pehē ki he ʻaʻahi linganga veve, ko e meʻa ko ē ʻe hiki ki ai linganga veve, pea pehē ki he ngaahi potu fakapuleʻanga kehekehe, ʻO ʻaʻahi ki ai, pea ʻaʻahi atu ki he ngaahi hala puleʻanga ko eni naʻe fai tangi ki ai. Ki he hala ngoue, teʻeki ke talu ha ngaahi hala ngoue ʻi Vavaʻu kātoa mei he 15, 16 mo 14. Pea ʻosi atu ia ʻaʻahi atu ko ia, ʻalu atu ki he ngaahi potungāue kehekehe ʻo aʻu ai pē foki ki he, ʻo ʻaʻahi ki he kautaha ko eni ko e Harold Parr, ʻa eni kautaha tō kava ʻi Leimātuʻa. Naʻe aʻu atu pē ʻaʻahi ki he ngaahi ngoueʻanga ʻo e Sosaieti Tō Kava Fakafonua ʻo Vavaʻu, ʻo afe atu ai ʻi he ngaahi, mo e ngaahi meʻa naʻe fakahoko ai, pea aʻu mai ki he ʻaho hoko mai naʻe fai ʻaʻahi ki he ngaahi ʻotu motu kamata pē mei Hunga. ʻOku ou manatuʻi naʻe ʻaʻahi ʻa e motu ʻe, ʻa e mei Hunga ki ʻOvaka, ʻOvaka ki Lape, Lape Noapapu, Noapapu Matamaka, Matamaka Falevai, ʻOtea, Kapa, haʻu leva mei ai ko e foʻi motu tatau pē naʻe fai ʻalu meʻalele, haʻu pē mei ai ki Ofu, ʻoku toe siʻi pē fanga kiʻi ʻotu motu. Pea ʻosi pē ʻaʻahi ko ia, pea hoko mai ai ʻaho taha ia ki he, ʻo misa he meʻa ko ē, he telia meʻa, fakaʻeiki ʻo e ʻeiki ʻo e Siasi Katolika Loma, ʻa ia naʻe hala, pea naʻe ō misa ai, he pō Tokonaki, pea hoko atu ai mo e fakataha ki he ngaahi vāhenga. Naʻe fakataha ki he vāhenga 15, naʻe fakafofonga ko Sami Vaipulu, ke mo haʻu kau ʻōfisa kolo nau. ʻOmai fakahoko mai ʻenau ngaahi talatala, ʻenau ngaahi mahaki kehekehe, mo ʻenau ngaahi palopalema kehekehe. Hoko atu leva pō Tokonaki, hili misa, mau lele poʻuli atu he valu ʻo kū mai ʻa Vavaʻu 14 mo Vavaʻu 16. Kau ʻōfisa kolo, kau pule vaʻa, naʻe fonu foki ki loki pea talatala atu e mahaki ko ia, mo e ngaahi faingataʻa ia, mo ʻenau ngaahi lāunga. Pea ʻosi atu ko ia ia, pea ʻosi atu ia. Hoko atu ki he Mōnite naʻe fai leva fakataha ki he ongo potungāue, ʻe MOI ʻo, mo ʻenau fokotuʻutuʻu ngāue, ngaahi palani ngāue naʻe fakahoko. Pea fakaʻosi ʻaki leva ki he hoko 10. Ko e kātoa kau ngāue fakapuleʻanga naʻe fai ʻi Vavaʻu Hai. Kātoa mai ki he kau ngāue fakapuleʻanga kotoa pē ʻo Vavaʻu. Fai pē meʻa tatau, talatala mahaki mo ʻomai ʻenau ngaahi fiemaʻu mo ʻenau ngaahi loto mamahi. Ko e, hangē ko e lau ko eni ko e, kananga ko e ō, ko e talatala mahaki kātoa pē. Ngaahi mahaki mo tukua, ngaahi taʻu lahi, ko e ke lau faitoʻo. Ka ko e ngāue lahi ia naʻe fai ʻe mau muimui ʻi he ʻuhinga pē foki naʻa ku muimui au ia ai ko e sitisen Vavaʻu au. Sitisen au ʻo Vavaʻu 14, Vavaʻu 15, Vavaʻu 16. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kau fakafofonga ia ʻo e Fale Alea, tapu mo nautolu. ʻE toko tolu ʻo Vavaʻu naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe kau mai ki he ʻaʻahi, mahalo pē naʻa nau moʻua, folau atu eni. Ka ko e ʻEiki Nōpele pē fakafofonga fika ʻuluaki ʻo Vavaʻu, ʻa eni, ʻa e ʻEiki Nōpele Tuʻilakepa pē naʻe kau mai mo ia he ʻaʻahi ko ē ki he ʻotu motu. Pea mālō, pea mau toki kai pola leva ʻi Ofu. ʻI he ʻaho Tokonaki pea mau foki mai ai. Naʻe talitali foki e kalapu Hāloti ia. ʻAisea Paongo ia pea mo Sisi Lisala mo e foʻi kulupu tō kava fakailifia ko ia. Mo ʻenau ngaahi fāmili ʻo talitali tunu puaka nautolu mo feiʻumu. ʻI ʻuta ia he loto vao. ʻUlalo mango ko ena ʻe manga tolu ko eni ʻalu ki Hanofu. Leimātuʻa. Naʻa mau kai pola pē he ʻulalo mango ko ia. ʻIkai ke ʻi ai ha tēniti ia ka naʻe fiefia ngaahi fāmili. Ka ko e anga ki ʻaʻahi ko ē naʻa ku kau atu pē au ia ki ai koeʻuhi ko e fie kau pē he ʻeku laveʻi mau ō ʻo tufa sitālingi ki he ngaahi ʻotu motu. Naʻa ku lava fetuʻutaki mei he puleʻanga lolotonga pea mo e ngaahi palopalema lahi ke tautautefito. ʻIkai ke lava e kau ngoue ia kolosi ʻo ngoue ke kovi ʻa e hala puleʻanga. Pea mahalo pē Solo, te u toki ʻoatu e ngaahi vitiō ka ke hiki atu, ke toki hiki, ke fakahā, ke sio e kakai. ʻI heʻeta polokalama maʻu ia heni mahalo. Fonu he ngaahi ʻata kehekehe. Ngaahi ʻata lelei pē ena ko e sala atu, ka ko e fiemaʻu atu mo e ngaahi ʻata palakū ko eni ko e, he kovi hono liʻaki hangē ko e falemahaki, mo ʻenau bathroom. Falemahaki ko eni ngū. Ko ia. Mo e fakaʻofa atu ia. Fakaʻofa atu. Mau toe ō ki Vavaʻu Hai, ange tama e taʻahine. Mafahifahi sitepu mo, ʻai mo e lau taʻu eni ʻoku lea maʻu. Lima au he bathroom mo e ʻū meʻa ko ia naʻe ʻosi tangi mai ko e puleako ko Vavaʻu Hai mo e meʻa. Tangi mai ʻenau meʻalele, mei siʻa ko. Hangē kau talēkita ko eni ko ʻenau tokangaʻi ko eni ko e ngaahi lautohi fakapuleʻanga, mo e ngaahi ʻapi lautohi. Fakaʻofoʻofa moʻoni, moʻoni, moʻoni. Hono fuʻu liʻaki pē ʻe he fonua. Ka ke, ko e ʻata ko ia ʻoku maʻu ia. Ka ʻe fiemaʻu ia ke meʻa ki ai e kakai fonua ha tau taimi maʻu Solo. ʻOsi hiki kātoa ne, vitiō kātoa. Ko e meʻa naʻa ku fie muimui au ia, ko e fakamoʻoni fakahāhā ki he kakai ʻo e fonua ʻoku fuʻu liʻaki ʻa Vavaʻu. Taʻu lahi hono liʻaki ʻa Vavaʻu. Pea ʻoku ʻikai ke tau tukuakiʻi tautolu ha taha. Naʻa mau ʻosi haʻu pē mautolu mau tui. ʻOku lavelave ai ko e ngaahi tuʻunga fakapolitikale ʻi ʻolunga. Lavelave ʻoku palopalema ʻa ʻolunga. Fetāʻaki fakapolitikale ʻa ʻolunga. Ka naʻa ku fakakata pē au ki he palēmia leʻoleʻo. Fetāʻaki fakapolitikale ʻa ʻolunga. Tau pē hangē ko eni. Kau fakafofonga ʻe toko tolu ʻa Vavaʻu. Naʻe ʻikai ke nau fili nautolu ia. ʻA e kakai. Naʻe ʻikai ke nau fili nautolu he puleʻanga lolotonga. Sa? Hoko atu e ʻaʻahi fakaʻofisiale ko ē ʻa e puleʻanga lolotonga ki Vavaʻu ke sio ki he kakai ʻo e fonua mo ʻenau meʻa ʻoku nau tangi mai ai vakai. Naʻe ʻikai ha taha ʻe muimui folau ai. Sa? Ka naʻa ku hū pē au ia koeʻuhi. He ko au, ʻuhinga naʻa ku fie ʻalu ai, ʻuhinga ʻuluaki. Naʻa ku hoko ko e fakafofonga Fale Alea maʻa Vavaʻu fakalūkufua, he fili fakalūkufua 2008. Ki he kakai kātoa ʻo Vavaʻu. Pea naʻa ku pehē pē, ʻe mahuʻinga ke u muimui he folau ko eni. He ko e taimi ē naʻe fili fakalūkufua Vavaʻu. Ko au naʻa ku maʻu e fili fakalūkufua Vavaʻu he 2008. Ko e manatuʻi naʻa mau toko 14 koā pe 17. Ko au naʻa ku fika ʻuluaki, pea fika ua Samiu Vaipulu. ʻO ma hū ai Fale Alea 2008, 2009, 2010, fai e liliu fakapolitikale. Ka naʻa ku ʻalu pē au pea u sio ke u ʻalu ʻo aʻu muʻa ki he ngaahi vāhenga kātoa, ke u sio ki he tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Pea mālie pē naʻa ku ʻalu ʻo muimui ai, ʻo lava sio ki he ngaahi meʻa ʻe fiemaʻu ke fai ha tokoni makehe ki ai. Pea ko e meʻa ko ē naʻa ku fakakata ange ko ē ki ai. ʻOku fetāʻaki ʻa ʻolunga fakapolitikale, kae lailai ʻa loto, pea mūsia ʻa lalo. Ko e meʻa ia ʻa e kakai ia. Lailai ʻa loto, kakai lotoloto, pea mauʻu leva mo mūsia kakai ʻi lalo hifo. He ngāue ʻa e kau tama ko ē ʻi ʻolunga fakapolitikale. Ko e fakakata pē foki ka naʻa ku lea ʻaki he mau ʻaʻahi. Ka kalia mai Solo ko e anga pē kiʻi lave atu ki he feʻunga ko eni ke fai. Ko e ʻuhinga naʻa ku muimui ai. Pea ko e sitisen Vavaʻu pē foki au. ʻOku ʻi ai pē ʻeku fanga kiʻi ʻapi, mo e fanga kiʻi motuʻi ʻapi, ki Vavaʻu 14. ʻOku ʻi ai pē. Pea Vavaʻu 15, ʻoku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi meʻa pehē ai. Toe Vavaʻu 16, ʻoku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi meʻa pehē ai. ʻA ia ko e sitisen kātoa he ngaahi vāhenga ʻe tolu. ʻI ai pē ʻeku felālāveʻi mo ia. Ko e ʻuhinga ia, ʻikai ha ʻuhinga kehe ia. Naʻa ku fie tuʻu ai ʻo muimui ia. Pea naʻe ʻi ai pē mo e kakai kehe, naʻe ʻi ai mo e pule fakavahe ko eni ʻo vahe motu naʻe kau mo ia he muimui folau. Tama ko ē Vaisima. Ko ia. Ko ia, ka naʻe ʻi ai pē mo e pule fakavahe. Naʻe kau mai mo e pule fakavahe ʻo Hihifo, ʻi he konga fakamuimui. Tama ko Siale Fifita mei vahe Hihifo. ʻA ia ko e kiʻi lave pē ki ai, ʻe Solo. Ko ia, ko e mahino pē foki ko e fiemaʻu ia ʻi Tonga na ʻoku tau fanongo ai he taimi kotoa pē mo tau vakai ki ai. ʻOku fiemaʻu e ngaahi meʻa tafaʻaki kotoa pē ia ke fakahanga, ko e falemahaki, ko e ngaahi ako ia, ko e ngaahi ʻapi, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi Vavaʻu, ka kau ai pē mo Tongatapu, pea mo e hā fua e ngaahi, ko e hā e fiemaʻu vivili ʻi he fakataha ko eni, kapau ko e fiemaʻu vivili lalahi ʻe tolu ʻa Vavaʻu, ko e hā e fiemaʻu vivili lalahi ʻe tolu ʻa Vavaʻu naʻa ke fanongo ai ʻi he ngaahi fakataha naʻe ʻohake ʻe he kakai, ʻi he ngaahi vāhenga kehekehe ko ē naʻe fai ki ai ʻa e fakataha naʻa mou kau atu ki ai. Kapau Solo te tau kamata pē mei he fiemaʻu vivili ko eni ko ē ʻa e, tau kamata pē mei Vavaʻu 14, ē? Ko ia. Ē, ʻa ia ʻoku kau ai mo motu ia, pea mo Hihifo. ʻA ia, kehekehe foki fiemaʻu vivili ʻa motu, ʻe kehekehe foki e vāhenga Hihifo ia mo Pangaimotu. Ko e fiemaʻu kehekehe ia ʻe ua. Ko ia. ʻA ia, ʻeku laveʻi ko ē ki Vavaʻu 14, te u kamata pē mei motu. Ko motu, ko ʻenau fiemaʻu vivili taha, ko e ngaahi uafu, ʻoku talu e afā, ngaahi afā ko ē kimuʻa. Puleʻanga ʻe ua mo tolu kuo hili, ʻoku teʻeki ke ngaohi ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻA ia ko e uafu, Te u kamata pē, uafu ʻo vaka. Naʻe ʻosi ʻi ai pē hono paʻanga naʻe tonu ke langa ai he 2020. Hala ke haku ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke ngaohi ai he 2021, 22, 23. ʻIkai ke haku ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ta. He ʻoku ʻikai ke lava tau ia ki ʻo vaka, ē. ʻOku te tau pē he moana. Pea te tali ke huʻa tahi ka te kolosi e fai toʻomataʻu ʻo ʻalu ki mui. ʻO haʻu e ʻoneʻone. Ka ko e te ʻalu mamaha ka ke lava. Naʻe ʻikai ke mau lava tau he ʻoku mamaha, naʻe mamaha tahi taimi naʻa mau tau atu ai. Pea, ʻa ia ko e uafu ʻo vaka, uafu ʻo lape, toe palopalema pē mo e uafu ʻo Matamaka, toe palopalema mo e uafu ʻo ʻOtea, toe palopalema mo e uafu ʻo Falevai. Tatau pē mo ʻOtea, ʻikai ke ʻi ai ha uafu ia ʻi Ofu, ʻa ia ʻoku fiemaʻu fakaleleiʻi mo ia. ʻA ia kiate au ko e uafu, pea mo e sola, maama sola, ko eni ko e solova mo e ʻinitaneti ia, pea mo ʻenau hohaʻa pē ʻa kinautolu ki he hala ngoue, mo ʻenau kakaʻanga. ʻA ia, ko e, kiate au, ko e sio ʻaku ki he fiemaʻu vivili ʻa e motu, ʻoku nau nofo mai ʻenau fiemaʻu vivili ai. ʻI Vavaʻu 14 ia. Ko e 15 leva ia, ko e 14 pē ka ko e 14 Hihifo. ʻOku nau nofo mai nautolu ʻuluaki ko e hala ngoue. ʻEnau palopalema ʻuluaki ia. Tautefito ki he ngoueʻanga tatau pē ia haʻu mei Taoa, ka tautefito ki Tefisi, ka toe tō atu ʻa Longomapu. Hala leke, mo e hala ko ē ki Toafa, mo e ngaahi hala ngoue fekolosiʻaki, fetaulaki e hala mo e hala. Ko Hihifo, ʻoku nau tokanga mo e foʻi vahaʻa ko eni mei Tuʻanuku ki Longomapu, naʻa mau tanu pē foki he 2015, ko e hā pē naʻa vaeua ko ē pea ngata ai, ʻoku kei tuʻu pē ʻaho ni, te fai ha toe ngāue. Ko e lahi taha ʻū ngāue ko e pē pea tuʻu. ʻA ia ko e taʻu ko ē ʻe tolu ko ē hili, naʻe ʻikai pē te fai ha fuʻu ngāue fakamātoato ki ai, ko e meʻa pē naʻe lava ai ko e ngaahi monomono, mo e ngaahi ʻū konga hala, ʻoku nau hohaʻa naʻa motu, ʻa e tautefito ʻa e kolosi mei Longomapu ko ē ki Tefisi, naʻa nau toe hohaʻa lahi ki ai, pea pehē foki, ko e lahi taha pē ʻenau longoaʻa ʻi he hala, pea mo ʻenau fakaʻamu ko ē ke fai ha tokoni makehe ki he ngaahi fakamāketi ʻenau ngaahi ngoue, pea ko e fiemaʻu vivili lahi taha ia naʻe haʻu ko ē pea mei vahe Hihifo. ʻA ia ko e vahe Pangaimotu, ko e meʻa tatau pē, naʻa nau ʻomai pē meʻa tatau, tautefito ke nau hohaʻa pē ki he mamafa e koloa, pea mo ʻenau ngaahi hohaʻa pē ʻanautolu ʻi he ngaahi ʻū meʻa ʻoku fuʻu liʻaki moʻonautolu. Ko Vavaʻu 16 leva ia, ko e fiemaʻu lahi vivili taha pē ko e hala ngoue. Ko e hala ngoue, ʻoku nau fiemaʻu nautolu ke ʻuluaki ʻai e hala ngoue. Ko e meʻa ko eni ʻosi ia, naʻe ʻosi ko, ʻa e puleʻanga ko ē ʻosi ia ʻo nau ʻohofi nautolu e ngaahi hala ia ki he ngaahi feituʻu. Ka ʻoku ʻikai ko ha feituʻu ia ʻoku ʻi ai e ngoue, ʻe moʻui mei ai e kakai fonua. ʻA ia ko e kole fakamātoato, ʻosi fai felotoi, pea mo e ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, te ne fakahū ki he Kapineti, ʻe hoa ngāue leva ʻa e foʻi vāhenga ko eni ʻe tolu ko eni mo e puleʻanga, ke kamata ia he, mahalo ko e uike kahaʻu, ʻe fou atu e MV, vakatahi ko eni ko ē, ʻa eni ko ē Ramsey, ʻo pick up e ngaahi meʻangāue ko eni ko ē ʻi Falevai, ʻe Moi, kae ʻalu ia ka mau fakamaka atu mautolu, ʻo fakamaka ke tanu e ngaahi hala ngoue ʻi Tonga, ʻi Vavaʻu 15, ʻalu atu pē ki Vavaʻu 16, pea fakaʻosi mei Vavaʻu 14. ʻE mau feinga ko eni ke kamata ia ʻi he māhina ni pē, ke lava ʻo tō atu he taʻu fakapaʻanga ko Sune, pea mau feinga ʻi naʻa lava ʻosi kotoa e hala ngoue, kapau ʻe lava ke mau hokohoko lelei ngāue feinga atu mo e puleʻanga, mau ʻosi felotoi, mau ʻoatu mautolu e makahata ʻe totongi, kae fakameʻangāue mai nautolu. Pea mau ngāue fakataha leva ʻo kamata ʻo te fakatatali. ʻA ia naʻe fokotuʻu mai ʻe Moi ko e hoa ngāue ʻoku hoko pē ʻi Tongatapu, lele ʻa Tongatapu ʻuluaki mo e ngaahi feituʻu kehekehe. ʻA ia ko e partnership, ʻa ia ko e hoa ngāue, konga ʻe fua he kakai, konga ʻe fua he puleʻanga. ʻA ia ko e hoa ngāue, vave taha ʻa ia ʻoku mau lele ai he taimi ni, ʻa ia te mau lele ʻa Vavaʻu, pea naʻa ku fiefia pē au ke tokoni atu ke fai atu ʻa e fakamaka ʻo ʻikai totongi ke fai kātoa, ka fai he puleʻanga ē, ka mau ō kātoa pē mo e kau ngoue, ʻa e society ngoue fakafonua Vavaʻu, tō kava mo e ngoue ko eni ke mau ngaahi hiki. Ke mau tokoni ai haʻu pē mo e kau pule fakavahe, kau ʻUtakolo mau tokoni atu. Ka nau haʻu nautolu mo e meʻa fakangāue, ka mau fafanga mautolu mo lele ʻa e ngāue. ʻE fai he puleʻanga ia ʻa e ʻomai meʻangāue pea nau ʻutu. Ko hono fafanga e kau ngāue ʻe fai ʻe mautolu. ʻOku mau loto taha mautolu kātoa e kau ngāue Vavaʻu te mau tokoni atu, fakataha mo e kolo takitaha. Ka ʻikai lava ʻo mau solova, tanumaka pē solo, ʻoku ʻikai ke falitā ai. Pea ka ʻosi ia pea mau toki hoko mai leva ki he fanga kiʻi ngaahi kolo, ʻo mau valitā. ʻA ia mahalo te mau feingaʻi mautolu e valitā, ka haʻu e puleʻanga ia, ʻa ia ko e foʻi partnership te mau totongi mautolu e valitā, ka nau haʻu nautolu ʻo fai e valitā. Ke ʻosi kātoa e fanga kiʻi kolo kotoa. Mahalo Solo ko e tuʻunga ia ʻeku sio ko e ʻaho muimui naʻa mau ʻaʻahi ai ki he feituʻu mahuʻinga ʻaupito naʻe. ʻA ia ko Vavaʻu Hai ia. ʻA ia ko e ʻaho ia Tūsite ia. Naʻe fakataha kātoa mai e kau ngāue fakapuleʻanga Vavaʻu ki Vavaʻu Hai. ʻA ia naʻe tataki he puleako. ʻA ia mei Vavaʻu Hai, mo e tokoni puleako. Pea naʻe meʻa ai e Palēmia Leʻoleʻo ʻi he ʻaho ko e meʻa mālie ʻaʻana naʻa ne fakahoko. Pea ne hanga ʻo fakaʻatā ki he kau ngāue fakapuleʻanga kotoa pē ke nau lea mai. Pea naʻe lahi ʻa e kakai naʻa nau lea mai. Teʻeki ai ke u sio he meʻa mālie moʻoni moʻoni naʻe hoko. Ke toki ava mai ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili. Kuo lau ʻi taʻu ia, naʻe ʻio pē kau taki e kau palēmia ʻaho ia ko ia, naʻa nau aʻu ange mo ʻenau nau ʻio ka naʻe ʻikai ke fai ha meʻa ia. Ka tautefito pea ʻomai e ngaahi talatalamaʻaki ko ia. Tautefito ki he puleako ʻo Vavaʻu Hai. Pea naʻe ʻeke he palēmia leʻoleʻo, naʻe ʻikai ke mou talaange ki he kau, he ʻaʻahi naʻe fai atu he palēmia naʻe toki ʻosi, puleʻanga naʻe faka-Fisi, pea mo e kau. Talaange naʻa nau ʻio naʻe ʻosi tala pē, tala mai pē ʻoku fai e ngāue ki ai. Ko e ngaahi, ka ke, ʻoku ʻi ai hono vitiō Solo. Naʻe hiki vitiō ʻi ʻa e meʻa ko eni. Pea ʻe toki ʻi ai ha taimi ke toki play ia ʻamui ange Solo. Ke sai ange ʻetau mamata tonu, ka ko e hā pē kiʻi fakalika atu pē. Ke fanongo tonu mei he fofonga ʻo e loto mamahi. Pea mo e taʻefiemālie, mo e kole tokoni fakavavevave. ʻOku ʻi ai, ʻoku ʻikai ke, kapau ʻe ʻi ai ha toki taimi, ka ko e hā pē toʻotoʻo konga lalahi atu. Ka ʻoku ʻosi maau e ʻū vitiō ia ko eni ke hulu atu. Ko e leʻo eni, naʻe hanga he ʻEiki Palēmia leʻoleʻo fakaava ke nau lea mai. Lea mai he meʻa kehekehe. Pea te sio ai ki he fakaʻofa ʻaupito, ʻaupito. Hono liʻaki ʻa e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga ʻi Vavaʻu. Mo e meʻa ko ē ke nau fiemālie naʻa nau toki ai. Pea ʻoku nau nofo mo e loto mamahi. Naʻe lea atu pē nautolu tama ko e ʻEiki Palēmia leʻoleʻo, ko e langa eni lea eni ʻa e tama taha, faiako pē. Kātaki fakamolemole ka te u lea atu hoku loto mamahi ko e ʻūkuma. Taʻu lahi pea ko kamata ke u foʻi, ke u hake ʻo kātaki. Kau huaʻi atu. Pea ne huaʻi mai. Ka ʻoku ʻikai ke u fie lave, ʻikai tuku pē ke tau toki sio e vitiō, ē? Ē Solo, ē? ʻE feinga ange pē ha founga ke ta polokalama pē pea huluʻi hake ke lea mai tama ko ia, ē? Lea mai ʻa hai, lea mai ʻōfisa kolo, ē, ʻōfisa kolo ʻe taha mei Toula. Ko ia eni foʻi lea naʻa ku toe mālie ange ia. ʻOku tā ia ki he meʻa kehe. Ka mālie e fakaava ke tuku ʻenau huaʻi mai ʻenau. ʻOku nau tui ʻoku fuʻu liʻaki. Liʻaki e meʻa kehekehe. ʻOku ʻikai pē ke afe hake e kau taki ia e fonua ʻo tokanga ki heʻenau fiemaʻu vivili. Ka ʻoku ʻio pē ia tuku ki ai, ka ʻoku ʻikai fai ha meʻa ki ai. Ka ʻoku ou hanga Solo ʻo naʻa ku fie ʻalu ke muimui ke u hanga hiki vitiō. Pea naʻa ku hiki vitiō kātoa. Ka ko e ngaahi filimi mālie ia, ha ta toki hulu atu. He ko e haʻu mei he loto, ʻo e loto mamahi, mei he fofonga ʻo e kakai ngāue mateaki maʻa e puleʻanga, ka ʻoku ʻikai fai ha tokanga ia ki ai. Pe fai ha foʻi ngāue ke nau fiefia ai. Ko e lotu lelei pē naʻe haʻu mo Sīsū, fakatatau ki heʻenau fakamatala, ʻoku nau kei fai ai e ʻū meʻa ko ē, mo ʻenau ʻofa he fonua, mo e ʻofa he tau fānau, mo e hanga e tūkunga tau. Kae kehe Solo ko e anga e lave ki ai. Ko e tokotaha eni ko Solomone, ʻoku ne kole mai, ke u hanga muʻa ʻo fakaaʻu atu ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ne ʻomai. ʻA ia ko eni ʻoku ou huluʻi atu pē he screen, ko e lave ko e fale nofoʻanga ʻo Vaka, ʻoku mau fiemaʻu ha tokoni mei he puleʻanga, mau ʻosi maau homau ʻinasi ki ai, tatau pē mo homau uafu. ʻA ia ko e meʻa pē ia ʻoku tuku mai he tokotaha ko eni, mahalo ko e, Tanga Solomone moʻoni ē Solo. Ko ia. Ko e 2020, naʻa ku kau ai ʻo ʻaʻahi atu ki ai ʻo muimui folau au. Manatuʻi ko e 2020 ʻosi mole hoku sea ʻaku he Fale Alea. Ko ia. Manatuʻi hili hono fakaʻilo au he fakafofonga lolotonga ʻo mole hoku sea. Ke u ʻave ki paʻanga ʻe 50 mo e paʻanga 100, ke kiʻi fale lālanga ke ʻave ʻenau fakamokomoko. Fakaʻilo ʻo mole hoku sea. Ka ko e taimi naʻe muimui folau ai pē au he ʻEiki Palēmia ʻa ko ia mau aʻu atu ki ʻOvaka. Naʻe taimi naʻe ʻosi ʻi ai pē paʻanga ia tokoni ko e fā ko Kita. ʻA ia naʻa ne haveki fakamuimui e fale ʻa ʻOvaka. Pea moʻoni ʻa Solomone ia. Pea naʻe ʻosi palōmesi ai ʻa e Palēmia ʻo e ʻaho ko ia ʻe totongi, ʻe langa. Ko e palopalema foki he 2021 ia. Hanga ʻe nautolu ʻo ʻave au ia ʻo tukuakiʻi ʻo mole ai hoku sea, te tau tauteaʻi au ʻo ʻave au ia ki he ngaahi pōpula. Hoko e 2021 mole mo e puleʻanga ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa, pea pekia ia. Hū mai leva puleʻanga Sovaleni, ʻi he 2021 pē Tīsema. ʻO aʻu ki he ʻaho ni, teʻeki ke ngaahi ha foʻi meʻa ʻe taha. Ka naʻe ʻosi ʻi ai pē paʻanga tokoni ia mei muli ki he ngaahi maumau ʻo e afā ʻo Kita. Solomone, naʻa ku toe fai hono muimui atu he taimi ni, ki he puleʻanga lolotonga. ʻOsi e paʻanga ia ko ia. ʻA ia naʻa nau vaea ia nautolu e silini ko ē ʻave ki he feituʻu kehe. Ka ʻoku ʻosi fakapapau mai Palēmia Leʻoleʻo Solomone ʻi he mau ʻaʻahi ko eni, ko e foʻi uafu ʻe ua kuo pau ke fai ia ʻi he kamata ʻi Siulai. ʻOku kau ai e uafu ʻo ʻOvaka, ka ko eni ʻe muimui ia ʻe hoko ia. Moʻoni siʻi ʻOvaka, fakaʻofa ʻaupito ʻOvaka. Ko ʻenau fale ko ena ko e nofoʻanga ʻa faiako, ʻoku ke toe moʻoni mo e ko eni, ʻosi ʻohake pē mo ia pule fakavahe. He naʻa mau ō pē mo e pule fakavahe. Pea ko e fakamatala fiemaʻu vivili ʻa ʻOvaka mo Motu naʻe fai he pule fakavahe. Mau hekeheka pē he fuʻu kahi tahi he vaka ʻo sio atu pē ki he uafu. Naʻe ʻikai ke mau lava tau atu ki ai koeʻuhi, Solomone naʻe mamaha e tahi. Ka mau tau pē ʻo siosio atu pē ki ai. Ka ʻoku ke moʻoni ko ia Solomone. Ka ko eni ʻoku fai ai muimui, pea ʻosi palōmesi mai Palēmia Leʻoleʻo, ʻoku ʻi ai hono paʻanga he patiseti ko eni Solomone, pea te u tuʻu ʻo ʻohake, pea te u muimui, neongo pē ʻoku ʻikai ke u toe Vavaʻu 16, Vavaʻu 14, ko Vavaʻu 16 Solomone. Ka ko e fatongia pē ʻoku pau ke fai, te u fai pē au, te u kole, te u muimui eni. Pea te u kole pē Solo ke fakamanatu mai kia au ke tau muimui atu meʻa ko eni. Ke fakapapau ʻoku hoko siʻi meʻa ko eni ʻoku hanga ʻo ʻomai Solomone ki ʻOvaka, Solo. Ko e palopalema ʻoku lava ke vakai e kakai e fonua ki ai. Ko e meimei puleʻanga mai. Ko e meʻa ʻoku tatangi mai ko ha telefoni. ʻOku kei ongo atu pē ʻikai. ʻOku ʻi ai, mahalo ko ha kolo ʻoku ʻi he tafaʻaki, ʻoku ʻuhinga ʻene mate. ʻOku ʻi ai ko ha tamte. ʻOku fēfē taimi ni? Ko sia ʻo, ʻio. ʻOku kau telefoni mai ki he ta polokalama ko hanga tamte atu. Kae tuku pē ke ta telefoni forward pē ʻia koe. Ko ia. Ka ʻoku ongo atu pē? ʻIo, ʻoku ongo mai taimi ni Solo. Ko ia. Okay. ʻOku ʻi ai e palopalema ʻoku lava ke fekuki mo e kakai e fonua. ʻOku ʻikai ko Vavaʻu pē mo e ngaahi feituʻu kehekehe. Ko e meimei ko e puleʻanga kotoa pē ʻoku tangi ki ai e kakai, pea ʻoku nau hangē ko e meʻa ko ena he uafu, pea ʻoku nau palōmesi ʻe lava fai, pea ko ʻene taimi ko ē ʻoku fai e fetongi puleʻanga mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku haʻu e puleʻanga ē ko e puleʻanga ē kimuʻa naʻa nau project ʻanautolu ko e tanu hala, ʻoku ke lave pē e puleʻanga ko ē ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Hoko mai puleʻanga hoko ʻoku hiki ʻenau interest ʻanautolu ia, ʻalu nautolu ia ko ʻenau taumuʻa ngāue ʻanautolu, ʻenau policy ʻanautolu, nau ō nautolu ki ai. Pea ʻoku nau hanga leva nautolu ʻo hangē kapau ʻoku ko e meʻa ena ʻoku hoko ki he uafu ko ē ʻo meʻa, ʻoku nau vaea paʻanga ko ē ka faʻahinga meʻa ʻe taha. ʻO fakatatau ki he policy e puleʻanga ko ia. Ka ko e ngaahi foki ko e kakai ʻoku nau faingataʻaʻia, ko e hanu ko eni ko e hanu mei he ngaahi vāhenga. Ka taimi tatau foki ʻosi meaʻi pē ia kakai e fonua, ko e ngaahi patiseti ko ē puleʻanga ʻoku lava e meʻa ʻoku lava, pea ʻikai ke lava e meʻa ʻoku ʻikai ke lava, he ʻoku lahi ange e fakafalala ki he ngaahi tokoni mei muli. ʻI he taimi tatau pē, ʻEtuate, ʻoku ʻi ai ngaahi paʻanga vāhenga ʻe 3 kilu, pe lahi ai. ʻOku ʻomai ki he vāhenga kotoa pē ke fakasiʻisiʻi e hanu mo e ngaahi meʻa ko ia. He kapau ʻoku ʻikai ke lava e puleʻanga fai honau fatongia, ʻoku totonu ke fehuʻi atu foki ki he ngaahi vāhenga. Ko e hā hoʻomou meʻa ʻoku fai ʻaki hoʻomou paʻanga fakavāhenga ʻoku mou kei hanu ai ʻi he ngaahi meʻa pehē kapau ʻoku ʻikai ke lava e ivi e puleʻanga ʻo aʻu atu ke fakakakato e ngaahi fatongia ko ē he taimi ʻo ha faʻahinga puleʻanga. Ka ko e kiʻi taimi ko eni nounou ko eni, ʻOku ʻikai ke ʻiloʻi ko e ngaahi fuʻu meʻa foki ko eni kapau ʻoku ʻikai ke lava fai e ngāue he taʻu ʻe tolu, pea fēfē ai ki he māhina ʻe 10 pe 11 ko eni, pea fai e fili ʻi he puleʻanga foʻou ko eni, ʻEtuate, ko e hā hoʻo sio ki ai? Ko e palopalema ia, ʻoku nofo ia he tokotaha ʻoku lē fakafofongaʻi e kakai. He tio ʻaku. Ko fē meʻa ʻe tuku ai hono laumālie. Ko fē meʻa ʻe toka ai hono loto. Ko fē meʻa ʻe toka ai ʻene fiemaʻu. Ko e foʻi kī ia. Kapau ʻe toka hono loto, kapau ko e kakai pē mautolu, ko ʻemau fiemaʻu taha, mau vivili taha hala ngoue. ʻAi ʻoku tō ʻemau ngoue, maʻu ʻemau paʻanga. Pea talamai leva ʻe ka, tuku ia. ʻAi tautolu e hala ʻi ki fāngota. Hā? Maʻu mai ʻa Lāpila ke kai. Pe ʻoku tonu, pe ʻoku hala. Pe ko fē ʻe fakatautau ia he kakai. Ko fē ia naua e hala ʻoku mahuʻinga taha. Ko e ʻatu e foʻi fakatātā ko ē. Kapau ʻe fakafofonga e taha, talamai toka hono loto ʻana ia. Ke pisinisi ʻenau palau ʻanautolu. Palau ko ē naʻe ʻoatu ko ē ke nau tokoni ʻaki e kakai. ʻOsi ʻa e faʻahinga ʻe taha he fakataha e ngaahi faʻahinga ʻe tolu ko eni. ʻOsi aʻu ia meimei kilu e pisinisi ʻa e ngaahi palau ko eni ko ē naʻe ʻoatu ko ē ke tokoni ko ē mei Saina ki he kau ngoue. Ko ia. Meimei kilu ia ʻenau tohi ʻakauni ʻanautolu. Meimei paʻanga taha kilu. Kae ʻoiauē mai kakai. Ko ē. ʻA e mahuʻinga ange. ʻA e toki ʻilo he ʻaʻahi ko eni. ʻOku tānaki paʻanga ia, haʻu foki foʻi paʻanga ko ē, ʻo te hū ia ʻalu ia ko e paʻanga meʻaʻofa e fakafofonga. Ko e tokoni ʻa e paʻanga pe ʻoku haki ʻi feinga paʻanga. Ko e paʻanga ko eni ko e mai ia mei Tongatapu 10, ko e fakatātā pē. Paʻanga e fakafofonga, tā ko e paʻanga he palau. Ko ia. Palau ko e paʻanga tukuhau e kakai. Sai. Ko e foʻi palopalema ʻe taha ʻoku sio ki ai. Ko e kiʻi tēpile, fakatēpile ʻi kātoa e fanga kiʻi fale kalapu, ke nau heka sea. Pehē foki he kakai ia ko e paʻanga e fakafofonga. Kakai naʻe ʻilo ko e paʻanga pē tukuhau ʻanautolu, ʻoku ʻomai ia he, hū ia he ʻo pisinisi he, ʻo fai ʻaki fanga kiʻi foʻi meʻa ʻo pehē ko ʻene paʻanga. Ka ko ʻene paʻanga ia ʻana. Taimi ʻoku ʻalu atu e tala, ko e paʻanga ni ʻetau palau. Kuo aʻu ʻo taha kilu tupu ʻetau ʻakauni, he paʻanga 100 ki he houa. Mālie, ka ke tala ia. Ka ʻi ai ko e palopalema, tuku he fiemaʻu, kae feinga foki fakafofonga takitaha ke pineʻi ia mai foʻi screw, mai fuʻu screwdriver, ko e star, feinga ʻe fakamaʻu hono tangutuʻanga he sea. ʻAki e ngāue ʻaki mo e paʻanga ko eni, hā e meʻa te nau kemipeini ʻaki ʻenautolu. ʻO tokoni ia ʻi he, nofo fiemaʻu e kakai he, fiemaʻu moʻoni. Ka ko e sio e fakafofonga ia, e meʻa toka hono loto, ka, ngali tonu ange ʻa e foʻi meʻa ko ē. ʻE maʻu ai e kakai tokolahi. Ha? Ko ia. ʻA e foʻi palopalema pē. ʻA ia, ko e konga lahi ia ʻe Solo ʻeku sio ʻaku. Moʻoni fuʻu tolu kilu ko ena kuo ʻomai. Kapau te ke fakakau, ko e tufa pē. Mau ʻalu ko eni ʻaʻahi ko eni. ʻOsi pē mau ʻaʻahi, naʻe fakafofonga ʻe taha. Ko e ʻave fuʻu paʻanga 4000. Foaki ki he kalapu kava Tonga. Mei he paʻanga ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻA ia ko e kalapu kava Tonga, ʻoku ou ʻeke atu pe ʻoku nau toko fiha, talamai ʻoku nau toko 21, e kau mēmipa. Fuʻu 4000 ia. ʻOku toe fuʻu mālie ange ia. ʻA ia ko e 21 ko ē, maʻu ai mo ʻene foʻi kau fili, 21 ko ē mo honau mali, 21 maʻu e 40 foʻi vouti. Kapau ʻoku siʻi vouti mo ʻenau fānau. ʻA ia, nofo he ʻoiauē mai ia he, ʻa ia ʻoku hiki vitiō ia. Kae tūtū ia, hā e meʻa ka inu kava Tonga ʻe fiemaʻu. Tā ko ē ʻikai ke fakataʻaki ʻenau fuʻu TV, sio faiva ʻakapulu. Mou toe mālie ange ia, ē? ʻOiauē mai hala puleʻanga he, mo e hala ngoue, mo e fale lālanga, mo e meʻa moʻui ʻa e kakai, ka ko e kiʻi foʻi toko ua fiha pē eni ia ko e sio TV. ʻA ia foki ko e konga eni ʻoku mālie pea mahuʻinga ko e he fakakaukau. He ko e hangē ko ʻeku lau ko e taimi ʻoku fakataha e puleʻanga. ʻAlu atu e meʻa atu ai e tokoni palēmia pe palēmia, ʻo fakataha e ngaahi vāhenga fili. Kae ʻosi hake ngaahi fiemaʻu vivili he kuo fuoloa, kuo mei ʻosi e kātaki ʻa e ʻōfisa kolo ko ē, kuo mei ʻosi e kātaki ʻa e kau taki ko ē he kukuta e ngaahi mamahi. Ka ko e fehuʻi foki ia ʻe taha kapau ʻoku vaivai ʻa e ala e puleʻanga fai ʻa e ngaahi fatongia ko ia, ʻa ia ʻuhinga ʻoku, ʻa ia ko ena ʻoku talanoa ki ai ʻanenai, ʻoku liliu ʻenau polisī ngāue ʻanautolu, pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga ia. Ka ko e ngaahi paʻanga fakavāhenga, ko ena ʻoku toe pisinisi e ngaahi palau, ʻOku totonu ke ʻoua toe tangi e ngaahi vāhenga, kapau ʻoku lahi e paʻanga, he ko e fatongia e ʻuhinga e paʻanga ko ia ke tokoniʻi e vāhenga, ke fakasiʻisiʻi e ngaahi palopalema. Pea ko e ua ki ai foki, manatuʻi foki naʻe fai e tanu hala ngoue. ʻOku ou ʻiloʻi pē au ia, he ʻoku ou fanongo maʻu pē he lipooti Fale Alea, he taʻu kotoa pē. Ko e kau e tanu hala he fiemaʻu vivili. ʻOku ʻikai ke hala ai ha lipooti ha fakafofonga. ʻOku tātātaha ʻi Fale Alea ia, ke ʻi ai ha fakafofonga ʻe ʻomai ʻene lipooti mei hono vāhenga ʻoku ne tala mai ʻoku ʻikai ke kau ai e tanu hala. Ko e palopalema ia, ʻa ia naʻe fai foki e fuʻu tanu hala lalahi ʻi he puleʻanga ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ʻi he hala ngoue mo e hala ʻalu ki ʻuta mo e meʻa ko ia. ʻA ia ko e hā e palopalema, ʻoku fiemaʻu e tanu hala ngoue ke fai pē he taʻu ki he taʻu ʻo toe taʻofi ia pe ʻoku ʻi ai ha faʻahinga founga ke lava ʻo ʻai e hala ke tanu pea tolonga ʻosi ʻa e taʻu ʻe 10 pea toki fai e tanu hoko. Pe ʻoku fiemaʻu pē ʻa e faʻahinga tanu hala ia ʻa Tonga, pe ko Vavaʻu, kapau ʻoku tau talanoa ki Vavaʻu, ke fai pē he taʻu kotoa, ʻe taʻeʻaonga pē hala ia he taʻu kotoa. ʻOku ʻi ai pē kiʻi fakatātā ko eni Solo. Tau pehē ko e foʻi hala ko eni ʻe ua naʻe tanu he puleʻanga naʻe toki ʻosi. Ko e foʻi hala ngoue ʻe ua. Ko ia. Mei he hala Tuʻi, ke tau ai, ke ʻi he hala hila ki Tapana. Ko ia. Ko e foʻi hala ko ia naʻe ʻosi pau pē he 2015 ke tanu, kamata ngāue ke fai e World Bank. Naʻe toki lava mai he puleʻanga ko eni ʻo Sovaleni ʻo fakahoko. Ko e toki maau ia ʻa e meʻa ko ē ke fai. Mo e hala ko ē mei ʻApilautohi ki Leimātuʻa, ʻo ʻalu ai ki Tefisi. Ko e pē foʻi fakatātā pē. Taʻu ʻe tolu kuo hili, foʻi hala pē ʻe ua naʻe lava. ʻO tala mai leva ko e foʻi hala ngoue, tanu he World Bank. Sai. Naʻe lau miliona e foʻi ongo hala pē ʻe ua ko eni. He naʻe ngaohi mo hono ongo fakatafenga. Ko e poini ʻoku ou talanoa atu Solo kātaki, kau toʻo pē eni ko e fakatātā pē, ke mahino atu, ʻoku teʻeki ke vave e tanu hala ia. He ko hono poini ʻoku totonu ko e foʻi kilomita 471 ʻi Vavaʻu pē ke tanu. Kilomita ʻe 471. Ko e kiʻi kilomita ko eni, naʻe tanu he taʻu ko ē, ʻa eni ko e tolu kuo hili atu, Solo. Ko e kiʻi kilomita pē ʻe taha mo e konga. Mei ua pē, ua pē, hono tānaki. Teʻeki ke vave ʻa mangoi e fuʻu 471, kau ai mo e hala ngutungutu, ko e poini ia. ʻA ia he ko e toki tanu hala fakamātoato naʻe toki fai mei he 19, he 2015. ʻO faʻu ai ha tanu ʻo e hala ngoue, tanu maka pē. Naʻe hū mai ko ē ʻa Pōhiva Tuʻiʻonetoa heʻene taʻu ʻe ua mo e konga, naʻe toki fakamātoato ai. ʻO makonga e fuʻu konga lahi. Ka ʻoku teʻeki pē ke mangoi ʻa e kilomita ʻe 471. Ko e ta talanoa, he ta talanoa foki hala tau pehē ko Leimātuʻa. Ta talanoa hala Talahele. Ko e fakatātā pē. Haʻu e hala Talahele, ta haʻu e hala Haʻanofu. Ko e ngaahi fuʻu hala loloa ʻi mei hala Liku ki Tuʻaliku. Haʻu e hala Paepaeua. Pea tau toki fekolosiʻaki ke hoko e hala mo e hala. Teʻeki ke tau lava e hala Malaʻe Vakapuna. Ko e poini pehē ni. Teʻeki ke lava mo e hala kolosi mei Feletoa, haʻu takai tuʻa, Leimātuʻa hū mai ki Malaʻe Vakapuna, kolosi mei he hala Mote ʻalu ki Taoa, ki Holonga. Sai, ʻoku teʻeki ke ta ala taki Maiva. Hokoʻanga ʻo Leimātuʻa ki Maiva. Sai, ko tanu, ko e foʻi teke ʻataʻatā pē naʻe lava, he pule, taimi ko e puleʻanga, Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Pea tanu atu eni pea ʻosi. Hoko mai ko e mole puleʻanga Pōhiva Tuʻiʻonetoa, hoko mai puleʻanga ko eni ʻo Sovaleni. 2021, 2024, ko e feʻunga naʻe ala ha taha ka foʻi hala ʻe taha ke ʻū hala kātoa ko eni ʻoku ou talanoa atu, hala fakalelei. Ko e poini ia. Ko e poini ia. Ko e poini, ʻe pelepela pē ia, pea ʻoku teʻeki ke tau lava ʻo kolosi. ʻA ia ko e poini ʻoku talanoa pē ia ʻo Leimātuʻa ʻe taha pē. Kapau te u lave atu he kolo takitaha, fakailifia. Ka ʻoku ou lave ʻi Leimātuʻa, ʻoku ou ʻilo pē ʻa e kolo takitaha mo e hala takitaha, Vavaʻu kātoa mo e kolo kātoa. ʻIlo pē ia. Ka u lava ʻo talanoa ki he kolo takitaha. Ko e poini heni. He ʻikai ke haʻu ha taha ʻo tala mai heni. Ko e hala he taʻu, ko e paʻanga ko ē naʻa mau ʻosi estimate ko ē ke ta fai kātoa ke tanu hala ko ē ʻa Vavaʻu pea ʻosi. Ofi e 1 piliona. Kapau te tau lelei mo e hala ngutungutu. ʻAlu mo hono fakatafeʻanga. Ke ʻalu e vai ʻo slope ki ai ʻo ʻalu ki ha feituʻu. Hono ʻū drainage. Kae tānaki mai ki ai. That's on the top. Ko e fuʻu meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai. ʻA ia, fakapolitikale ko ē ke nau mahinoʻi e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa atu ki ai, pe ʻi ai haʻanau fuʻu ngoue, ke nau ʻiloʻi ʻa e mamahi ko ē ʻa e kau ngoue, he ʻaho ki he ʻaho ʻe ʻalu hala pelepela, ʻa ia naʻa nau talaloto, ʻoi, ʻoi au ē ki he Palēmia leʻoleʻo. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻave ai ʻinasi ia ko Vavaʻu ʻo fai ai e ʻEua ʻuta ko eni ko e taʻetotongi ʻenau ʻū koniteina meʻakai. He ʻoku ʻikai ha fuʻu ngoue feʻunga ʻi Vavaʻu he taimi ni Solo. Kātoa ʻinasi ko ē ʻo Leimātuʻa mo Vavaʻu kotoa, ʻoku ʻave ki ʻEua mo Tongatapu ni, ʻo fai ai fetuku e ʻuta ko eni, ko e ngoue eni ʻEua mo eni. Hala fakalelei Vavaʻu ia. Ko ʻenau kiʻi koniteina mahalo ʻoku ua pē he māhina. Ko e ʻuhinga ʻoku uki ai e ʻeka ko eni 5000 ko eni ke mau kamata ai. Ke ʻoua te ʻave ʻinasi ʻo Vavaʻu ki ʻEua mo Tongatapu, he ʻoku hā Vavaʻu ia. Ko e hā taha ngoue ia ai, tapu mo Siniafe. Pekia pē Siniafe pea tanu ai ʻa Leimātuʻa, mo Vavaʻu kātoa, kai. Ko e hono kakai. Ko e ʻuhinga ʻoku tuʻu ai e society ko eni mo e kakai kātoa. Ke mau taʻofi, ʻoua te hoko atu hono ʻave hotau ʻinasi ki ʻEua mo Tongatapu. ʻO nau monūʻia ʻe nautolu ka mau nofo mai mautolu ʻo hangē mai ha fuʻu muli ʻo eni he tuʻu mai pē ʻo tangutu sio mai. He ʻikai te hoko ia. ʻA ia Solo ko e poini ʻoku ou talanoa heni. Solo ko e hala ngoue ʻo Vavaʻu feinga mo e kilomita ʻe 471. Ko e kilomita ko ē ʻoku tau fetakai ai, ʻa eni. Tau pehē pē ki he fuʻu paʻanga ko eni, ko e paʻanga ko eni naʻe tanu ko ē ʻo hala hila ki Tapana, pea toe tanu mo e hala ko eni Tefisi, pea leva toki Tefisi. ʻOva ia he 3 miliona tupu. Kiʻi foʻi hala pē ʻe ua. Pea ke fika mai ai, ke kiʻi tau pehē pē ko e kilomita ʻe ua. Fēfē ʻa Tuʻanuku, fēfē ʻa Longomāpu, fēfē ʻa Tefisi, fēfē ʻa Tao, Solo ʻoku nau ʻoi au ē mai aʻu ki Taʻanea mo fēfē. Ko e poini heni, ko e kole pē ki he kakai fonua ke nau meaʻi, naʻe toki lava ia ʻo siofi, ʻo meʻa ki ai ʻa e Palēmia leʻoleʻo pea ne mahinoʻi leva, naʻa ne meaʻi lelei, ʻe foki ki he Kapineti, ʻo fakamahino aʻu ki Fale Alea, ko e meʻa eni, ʻoku ʻi ai e moʻoni ʻa Vavaʻu, ʻikai ke nau lava ngoue, ʻoku fuʻu kovi pango ʻaupito e hala ngoue ia. Pea taimi ko ē te tau ʻoatu ai Solo ngaahi vitiō ko eni, mei Vavaʻu 14, Vavaʻu 15, Vavaʻu 16. Pango ʻaupito, ʻaupito. Kae kehe, ko e poini Solo ʻoku ʻoatu, ʻe tipeni. Mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ko eni ʻoku ke fakahoko ʻe Toati, ko e ʻuhinga ʻoku mahino ʻa e talanoa ko eni ki he palopalema ʻoku fehangahangai pea mo e ngaahi vāhenga ʻi he tautautefito ki he ngoue, pea ʻoku tonu pē ia he ko e meimei ko e maʻuʻanga moʻui ia ʻa e ngaahi vāhenga lahi, tautautefito ki Vavaʻu 16, Vavaʻu 14, ʻoku kau pē mo Vavaʻu 15, ko e ngoue ko e taha ia ʻi Vavaʻu ʻa e maʻuʻanga moʻui ia ʻa e kakai. Pea ʻoku fiemaʻu e hala foki ke sai. ʻOku ʻi ai, ke ta kiʻi fakaʻosi mo e, ʻi he kaveinga ko eni, ʻi he fakakaukau ko eni, ʻoku ʻeke mai ko eni, naʻe faʻa meʻa foki e Tokoni Palēmia, pe ko e Palēmia leʻoleʻo. ʻI he meʻa maʻu pē ʻo talanoa he press conference, ʻo fekauʻaki mo e fanga kiʻi fale, naʻe langa ki he ngaahi fakataha mo e meʻa pehē, fanga kiʻi fale container, ʻoku tuʻuaki atu mahalo fakatau ʻi he 40,000. Ko e fehuʻi ʻoku ʻomai Siaosi ko eni ʻomai, pe naʻe lava nai, ʻi he ngaahi taimi naʻe meʻa atu ai e Palēmia leʻoleʻo ki Vavaʻu, ʻoku naʻe kau e fale hono kole ke ʻi ai ha fale ke ʻomai ʻa e siʻotau kāinga mei motu, ʻomai ko ē ki he ako, pea nau ō mai ki ai ʻo nofo ai he ko e taimi ko ē naʻe fanga kiʻi ʻapi pehē, ʻapi ʻo Avaka, ʻapi ʻo fē. Ka ko e taimi ni mahalo ʻoku ʻikai ke toe ʻiloa e fanga kiʻi fale pe naʻe kau e fakakaukau ko ē ki he fanga kiʻi fale container hono kole ki Vavaʻu ʻe he kāinga, pe naʻe ʻikai ko ha fuʻu fiemaʻu vivili ia. Siaosi, ʻoku moʻoni ʻaupito. Ko e kau hanga fakahoko atu pē, ngaahi feituʻu naʻa mau ʻalu ai, ko e foʻi feituʻu pē ʻe tolu naʻe ʻohake ai ʻa e fiemaʻu ko eni. Kātoa e ngaahi feituʻu naʻe, ko e toko tolu pē naʻa nau ʻohake fiemaʻu ko eni. Kau ʻoatu pē ʻe ua hono lēkooti, pea ʻi ai e lipooti. ʻUluaki ko Ofu pē, naʻa nau kole, koeʻuhi ko e nofoʻanga ʻenau fānau ako. Ko ia. Haʻu e ngaahi mātuʻa ʻo e langa ʻi Nēafutahi. Ko e ngaahi motu kehe ia, ʻosi ʻi ai pē ʻū ʻapi ia ʻa e kakai ʻi Neiafu ʻosi langa ai ʻe Solo. ʻIkai ke ʻi ai ha toe nofo fakapotanga ia. Ko e nofo fakapotanga, tapu pē mo Ofu, ko Ofu pē ia, pea naʻe tali ʻa e ʻū fale ia ʻe haʻu ki Ofu. Ko e fale hono hoko, ko e kole ʻe au. Naʻa ku kole ʻa e fale ʻe ono, pea tali mo ia. ʻA ia ko e fale ko ē naʻa ku kole ʻe au ia, ʻOmai e fale taha ki he ako CBS ʻa Feletoa. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha nofoʻanga ia ʻa e kau faiako ai, ki he kau faiako ʻoku ō mai mei Tonga ʻo ma nofo ai. ʻA ia ko e kiʻi fale taha naʻe tali ʻalu ki Feletoa, taha ia, taha ki Leimātuʻa, taha ki Holonga, taha ki Halaufuli, ʻapi Lautohi ko ia, taha ki Tuʻanikivale, taha ki Koloa, taha ki Houma. Sai, kiʻi foʻi fale ʻe ono ko ē pe ko e fitu, ʻosi tali ia he Palēmia Leʻoleʻo, ʻe ʻomai fanga kiʻi fale ko ia ʻo langa ai. Fale ko eni ko ē mei Tongatapu ni ko ē, naʻe nofo ai e Folamu. Ko e kole leva hono hoko, naʻe toki fai he ʻaho fakamuimui. Ko e kole ia ʻa e tokotaha ko Mangisi Tone. Ko e hangē kiate au ko Mangisi, ko e ʻōfisa māʻolunga ia ʻo e ngaahi ako Lautohi Puleʻanga ʻa Tonga, ʻa Vavaʻu kātoa, ne tokangaʻi e fānau, ʻoku ʻi ai e fānau ako ʻe 300 ne tokangaʻi. ʻA Lautohi Puleʻanga. Pea ne kole ʻe ia e meʻa ʻe ua, ko e meʻalele, he taha pē ʻenau kiʻi meʻalele, ke ō ʻo ʻaʻahi holo ki he fuʻu fānau ako ʻe 300 ko ē, he ʻaho, ʻikai ke kau ʻa motu. Pea ne kole ʻa e fale, ʻa e kiʻi fale ʻe tahataha. Ko e kiʻi fale ko ia ʻe ʻave ia ki Hihifo, mo fanga kiʻi motu, mo e konga Pangaimotu, mo e ngaahi feituʻu ʻi Neiafu. ʻI he ngaahi ʻapi lautohi. Ko Vavaʻu 16 ia ne ʻosi maʻu ʻenau kiʻi fale ʻanautolu ʻe ono, ʻe ʻave ia ki ai. Tuku kehe kapau ʻe tānaki mai ʻenau 11 mo e ono ko ē ʻo 17 ia. Pea 11 pea mo e ono tonu ko ē, 17, ē? 11 mo e ono ʻo 17 ia. Ka ko eni tuʻu ia moʻoni naʻe fai kole ki ai. Kātoa e ngaahi feituʻu naʻe fai ʻo, naʻe teʻeki ha toe taha ʻo hake. Ko Vavaʻu Hai pē naʻe kole ai foʻi sitalingi, pea naʻe ʻosi tali mo ia, pea pehē ki he fakamaauʻanga naʻe tali mo ia. Ko e ngaahi feituʻu kehe ʻosi māʻopoʻopo kātoa mai ʻa ʻotu motu. ʻIkai ha motu ʻe taha ʻi ai ha sitalingi ai. Motu kotokotoa. Naʻe ʻi ai sitalingi ai. Motu ʻe 11. ʻAlu ki ai sitalingi, ʻosi fokotuʻu. Ka ko e kiʻi tali pē Solo ki he fehuʻi ʻa Solo, meʻa. Siaosi. Ia. Ko ia, mahalo ko e kakato ia ʻū meʻa ko ē he ʻoku hangē ko, mahalo ko e ʻū fale ko ē naʻa mou kole ki Vavaʻu, he ʻoku ʻi ai foki e kakai ʻoku nau tala mai ke ʻai pē ke vahevahe tatau holo e ngaahi feituʻu. Hangē ko e tanu hala ke fakapapauʻi e tanu kotoa ʻa Tonga ka ko e ko Vavaʻu pē. Ko e fanga kiʻi fale naʻe ʻosi atu mo e fanga kiʻi fale ki Vavaʻu. Kau lave atu Solo foʻi hui ko ia mahuʻinga. Ko e tokotaha ko ē kapau ne talamai ke ʻai vahevahe tatau, vahevahe taau. ʻOku lolotonga pitopito ia ʻo Tongatapu mo Haʻapai he fanga kiʻi fale, ko e fale 500 naʻe ʻomai. Ko e kiʻi 17 ko eni ʻomai ki Vavaʻu, ko e meʻa ʻoku ui ko ē, ʻoku ʻikai ke vahevahe tatau ia, fuʻu siʻisiʻi ʻa Vavaʻu ia. ʻA e meʻa naʻe ʻomai ki Vavaʻu. Ko e tala ia ki he tama ko ena ʻo ne ʻohake. He ko e ʻosi ia hono fiemaʻu Tongatapu mo Haʻapai mo ʻalu ki ʻEua. Pea ko e mālō ʻemau kiʻi noninoni atu ko eni, ko e foʻi toko tolu pē naʻe tuʻu hake ʻo kole. Ko e tala atu ko eni, ko e tokotaha pē mei Hofu, tokotaha ko eni mei tokotaha ko Mangisi, mei puleʻi e ngaahi ako lautohi, pea mo au naʻa ku kole. ʻOsi ia. Ko ʻene talanoa ko ē ki he hala, puleʻanga kau tali atu mo ia ke tau femahinoʻaki pē telia naʻa ʻave hala. Ko ia. Ko e tali eni ki ai. Ko e 2021, 2022, ʻoku ʻi ai e paʻanga ʻe 20 miliona ki he 25 miliona, ko e paʻanga ʻoku tānaki ʻotomētiki pē ia mei he ngaahi laiseni, mo e ngaahi levi, ko e meʻalele hū foʻou, mo e hā fua, mo e hā fua, totongi kuata, ʻoku maʻu ai hono tānaki, ʻe lahi faufau e meʻalele, ʻova he 30,000 ʻi Tonga. Paʻanga ko ia, ʻoku haʻu hangatonu ki he puleʻanga, ko e pule ki ai, ki hono tanu e hala. ʻA ia ko e foʻi lao fakaangaanga ia ngāue mālohi naʻe fai, tokotaha ko Pōhiva Tuʻiʻonetoa ko e ʻEiki Palēmia mālōlō, mo e tokotaha ko ʻAkosita Lavulavu ko eni naʻe fakahū e lao fakaangaanga ko eni, naʻe minisitā he ngaahi ngāue lalahi. Ko e ongo toko, naʻe lava ai e lao ko eni ke ʻi ai ha lao maʻu paʻanga ke ne tanu e hala puleʻanga naʻe pasi e lao ko ē he 2020. Teʻeki ke faʻu hono regulation. Sai, 2020, 2021, 22. Tau pē ko e 25 miliona ia. 22, 23, taʻu ko ē fā ko ē naʻe toki ʻosi. Ko e tau ʻai maʻa pē. I mean, taʻu ʻe tolu naʻe toki ʻosi. ʻA ia tau pehē leva tautolu ia, ko e paʻanga ko ē naʻe maʻu ai ʻo 75 miliona. Tau kiʻi ʻai ʻo fikaʻi ke tau talanoa ki ai. Tau talanoa eni he 65 ki he 75 miliona. ʻA ia ko e paʻanga eni ʻoku ʻalu ki he ngaahi kolo. Tanu atu hala puleʻanga ʻi fē, tanu atu ki ha putu, ha feituʻu ʻi fē, Tanu atu ʻa hala ngoue ʻi fē. Ko e fehuʻi. Mei he puleʻanga faka-Fisi naʻe toki ʻosi. Ko e fiha mei he paʻanga ko ē naʻe ʻalu ʻo tokoni ki Vavaʻu? Ko e fiha? He 75 miliona ko ē. ʻOku tali ʻaki noa. ʻOsi kotoa pē Tongatapu kātoa pē vāhenga fili ʻe 10 ai. Sai, ko ʻetau haʻu ko eni ki he puleʻanga foʻou ko eni foʻi taʻu ʻe taha. ʻA eni ko eni tau kamata ko eni. Naʻe toki kamata pē Sānuali. ʻOku toe hekeheka mai foki foʻi sēniti tatau pē. Toe tali e supplementary ko ē naʻe teʻeki ai ʻa e paʻanga 15 miliona ki he 18 miliona. Sai, ko e fehuʻi, ko e fiha ʻoku vahe mai ke mai ki Vavaʻu? Ko e fiha? Sio hifo ko e 3 miliona. He moho ha haka ai. He moho ha haka ai, he 3 miliona. Ka ʻoku ʻalu ia ki fē, vahevahe kātoa ki he vāhenga fili ko ē 17. Ko e palopalema ia. Hū mai puleʻanga ko eni, ʻai ʻo vahevahe tā, vahevahe lelei ia. Ke toe lomatolu fai hifo ia he foʻi funga tanu pē, ʻo e kolo takitaha pē ia he vāhenga ʻe 10 ʻi Tongatapu. Ko e meʻa ko ē, ko e vahevahe kovi ia ʻa ia ʻoku ou talanoa atu ai. Meʻa ia ko e vahevahe taʻetaau. Ka ia he taʻu ʻe tolu naʻe toki ʻosi, tanu kātoa pē nautolu ia ʻo ʻalu fuʻu paʻanga ʻe 75 miliona ia ʻi Tongatapu. Toe haʻu e fuʻu paʻanga ko eni he puleʻanga foʻou ʻa Toketā ʻAisake ʻEke he taimi ni, tali mai e 15 miliona, talamai ʻe toe fakalahi atu ki he 18 miliona. Ko e poini, ʻoku vahevahe fē, vahevahe he 17. Holo hifo ki meʻa mai ki Vavaʻu 3 miliona. Ko e fehuʻi, he moho ha kiʻi foʻi hala ʻe taha. Hala, ko e ʻuhinga ia ʻoku teke mai ai pea mau tuʻu leva mautolu ia Solo. Pea u loto tō atu ai mautolu maka taʻetotonu. Ke tanu ʻa e 15, 16, 14. Hala ngoue pē. Kae haʻu ai siʻi meʻangāue puleʻanga ʻo mau tokoni. Ko Tonga ia, Tongatapu ia hala. He ʻoku mālohi e toko 10, he toko tolu ʻa Vavaʻu. Ka ko e pango, toko tolu ʻa Vavaʻu, ʻoku nau ʻalu nautolu mo e puleʻanga faka-Fisi. Ka ke nau kau nautolu mo e puleʻanga lolotonga. Ko e palopalema ia ʻoku mau fengungunguʻi fakapolitikale mautolu he taimi ni. Ngungu ʻa ʻolunga, fihia, mūsia, taʻeʻaonga, lailai ʻa loto, toe mūsia mo lalo. ʻA e kakai, lēvolo e kakai. Ha? Ko e poini ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ʻe mālohi maʻu pē ʻa e tokolahi ia. Ko e ʻuhinga ʻoku nau tokolahi nautolu, fakafofonga nautolu ʻe 10. Ko e poini ia ʻoku mamahiʻi atu ʻe au. Pea ko e hā e meʻa ʻoku hoko he taimi ni, foki leva Vavaʻu talamai, hū mautolu he PPP. ʻA ia mau hū faka-PP atu mautolu. Ko e PP ʻe tolu. ʻA ia ko e hā, mau ʻoatu mautolu, ʻoatu e maka, kae haʻu e puleʻanga ia, ʻo tanu, kae hili ka ko e hala e puleʻanga, ko e fatongia e puleʻanga, ka koeʻuhi ko e vahevahe taʻetaau ko ē ʻi he taʻu ʻe tolu kuo hili, tanu ʻo taʻataʻa pē ʻa Tongatapu ia mo e ngaahi feituʻu mo Haʻapai. Kae fakapuna Vavaʻu ia ʻo lī ki he tafaʻaki, malemale holo pē fanga kiʻi meʻa ē, ka hala ia ʻoku fiemaʻu vivili he kakai. Ko e hala fiemaʻu vivili he kakai, hala ke nau ngoue. Kātoa Vavaʻu, hala ke nau ngoue. Naʻa ku talanoa ki he pule fakavahe ko e tama ko Fakaʻosi Fifita, Siale Fifita. Naʻa ku ʻalu talanoa toʻoua mo ia. Pea ne talamai kiate au. But, foʻi meʻa pē tolu mau fiemaʻu mautolu. Ke kole ki he puleʻanga ʻo e ke to palēmia leʻoleʻo. Tolu mate pē. ʻUluaki, hala ngoue, haʻu ki Leke. Ua, hala ngoue, ʻalu ki Toafa. Tolu, hala hoko mautolu mei Longomapu ki Tuʻanuku. Toe haʻu pē Siale he pō Tokonaki pē ko eni kuo ʻosi nau ʻi ai pē fakataha mo e palēmia leʻoleʻo. Toe siʻi tuʻu pē Siale, toe kole pē foʻi meʻa tatau pē. Fakaʻofa, ē? Talamai ange, ko e hā e fiemaʻu vivili ʻa e kakai, kapau ko Siale Fifita ē, ko e fuʻu tama failautohi ʻa Siale, ko e tama faiako ʻa Siale, litaea, mahalo taʻu 83 ʻa Siale he taimi ni. Ko ʻene haʻu pē ia mei hono kāinga, ko Longomapu, ko e hala ngoue pē tolu. ʻA ia ko e hala ko eni ko ē mei Longomapu ki Tuʻanuku, ko e ngoue ai fai ʻa he vahaʻa ko ia. So, pe ko e ʻilo, pe naʻa ke ʻosi aʻu ki Tuʻanuku pe ʻikai. Ka ko Longomapu, ko e hala eni ko ē hoko mei Tefisi ki ʻapi lautohi Longomapu. Ko e hala Leke. Hala Toafa, ʻalu atu mei ʻapi lautohi Solo, ʻo ʻalu ia ki Toafa, ʻo hifo hifo ʻi mui. Vahaʻa ko ē ʻapi Māmonga tau hifo ʻapi Māmonga ko ē Tefisi. Ko e ʻuhinga ia siʻene kole ki ai. ʻA ia kapau leva te tau fakamaaka. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e maʻuʻanga e kai e fāmili fakaʻaho. Food security. Moʻui ko e tangata ʻoku pau ke kai e meʻakai. Ko e meʻakai ʻa e tamai faʻē mo e fānau, ʻe maʻu ia mei hala ngoue. Ko e ʻuhinga ʻoku nau tangi pehē ai. Ke ō fēfē ʻo pelepela fuʻu hala mo hekeheke. Te ke lava ha meʻa lelei ʻo ʻalu ki ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nau kei nofo pē nautolu ke ʻai pē ʻū hala ko ē he ngaahi kolo. Koeʻuhi foki ʻasi naʻe tanu e ʻū hala. Ka ko e poini ki Vavaʻu. Naʻe meʻa mai ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, ko ʻEua ia, nau tanu atu hala ngoue pea toki tanu hala kolo. Kae kehe. ʻOku ʻohake pē ʻa Solo ke meaʻi he kaka, ʻuhinga. Pea kiate au, naʻa ku fakafetaʻi au, naʻe meʻa mai e Palēmia Leʻoleʻo, ʻo fakafofongaʻi e Palēmia mo ʻene Kapineti, ʻo aʻu tonu ki he kakai ko eni, pea aʻu tonu ki he ngaahi hala ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi au ia, ʻoku ʻi ai ha femahinoʻaki felotoi. Pea mo mau kole pē ke ʻoua naʻa fakapolitikaleʻi ʻemau tanu hala. Ko e ʻuhinga ko e loto eni kau ngoue. Pea ʻoku mamahi, pea ʻoku sai pē kuo ʻosi meʻa tonu ki ai. Pea kapau ʻe ʻi ai ha taha ia te politiki ʻi loto he Kapineti, pe ko e Fale Alea. He ʻilo ʻa moutolu, mou politiki ʻa moutolu. Ko mou ngaahi, ko mou kuonga, ko mou tangutu he sea. Mou pule pē ʻa moutolu, ka mau siʻi fakaʻofa atu pē mautolu. Tanga pē ia lau Solo. Pea kapau ʻikai ke te mou politiki e tanu hala, ʻi he ngaahi ʻuhinga taʻemahino. Mo e siʻi ʻuhinga siokita, mo e ʻuhinga taʻe ʻi ai ha fuʻu ngoue ʻaʻau ke ʻilo e mamahi, e ʻoki ʻuta. ʻE fakaʻofa pē kakai Solo. Pea meʻa ia kakai ke nau hanga fakakaukau lelei. Fakakaukau lelei, ʻaupito ʻaupito, tangutu ʻo fakakaukau lelei. ʻE tau hoko atu, pe te tau kei uku ai pē he pelepela. Meʻa ʻaʻau. Pe te tau fakangata he taimi ni, ʻalu ke tau fānau, fanauʻi ʻetau fānau, fanga mokopuna. Ko ia ia hala, ko tau tanu, maʻanautolu ke nau hoko atu ai. ʻE faingataʻa, ngata ia tau ʻe faingataʻa ia, ka siʻi tuku atu ke nau ʻohake ʻetau fānau, mo ʻetau fanga mokopuna ʻo lele ai hala ki ʻuta, ko sai. Fanga pē fakaʻamu Solo. Ko ia. Ko e, ʻEtuate ko e, naʻa ta talanoa foki ʻi he uike kuo ʻosi kamata he mīsini tā paʻanga ʻuluaki ko e tō kava mo e ngoue. Pea neongo pē ko e ngaahi kuo ʻosi ʻeta taimi, ka ko e ʻuhinga naʻa ta talanoa ʻi he kaveinga ko ia, pea naʻa ke fakahā foki naʻe ʻosi kamata pē ʻa e ngāue ia ʻa e sōsaieti tō kava, ki hoʻomou fiemaʻu ko ē ha ʻeka ʻe 5000, naʻe ʻosi kamata pē he taʻu kuo ʻosi ʻo haʻu ai. Pea ʻoku mahino pē ia ki he kakai fonua ʻene haʻu ko ia. Ko e taʻu ni foki ko e taʻu fili eni. Ko ha faʻahinga ngāue ʻe fakahoko mei Sānuali taʻu ni ki Nōvema, pe ko Tīsema. ʻOku ʻosi nofo ia he fakakaukau ʻa e kakai tokolahi, ʻoku nofo ia he kemipeini. Even kapau ko e tangi mo e fiemaʻu vivili ia ʻa Vavaʻu ke tanu e hala ngoue, pe ʻoku nau foʻi he ʻikai ke lahi ha ngoue, ko e kovi e hala ngoue mo e meʻa ko ia. Ko e taimi ʻoku fakahoko ai he taʻu ni, ʻoku ʻosi kau ni ia he tokolahi ia, ko e foʻi ngāue, ko e foʻi project ko ia, ko e campaign. Naʻa ke talamai foki tuku kehe kapau ʻe fakapolitikaleʻi pē e foʻi ngāue. ʻOku lava fēfē ke tau reassure ki he kakai, ʻoku ʻikai ko ha campaign e ʻū ngāue ko eni ʻoku mou fakahoko he taʻu ni, kau ai ngaahi tanu hala ko eni ʻoku mou feinga ke fakahoko maʻa Vavaʻu, ko e tali eni ki he tangi ʻoku nau fai. Mālō Solo. Kau ʻatu mai Solo ki puipuituʻa. Ko ia. ʻE tui te u, meʻapango pē ka te u talanoa, te u talanoa pē ki, ʻuhinga pē ko hake ni ke mahino pē meʻa pē kakai fonua, ē? Naʻa pehē ko ha campaign, ē? Ka ko urusa pē Solo, ke lava nai ʻo read mai, ē? Ko ia. Ko ena ʻoku kiʻi tātā. Ke lava, kiʻi tā hake, sio ange. Ke lava ko sio lelei mai ki ai. ʻIo, ko ena ʻoku ʻasi mai pē. Ē. Ko e laʻi certificate ena. Ko ia. Ko e 2008 ena. Ko ia? Ko ia. Ko e taimi ko ē naʻa mau fokotuʻu e Kosilio Ngoue Fakafonua ena ʻa Vavaʻu. Ko e sea ki ai ko Sini Nafe, ē? Tapu mo ia. Pea ko e toko nima naʻe lēsisita ai eni. ʻA ia ko e tokotaha mēmipa ko e sea heni ko Sini Nafe, ko ia ko e tangata ngoue ongoongo ai ʻa Vavaʻu. Pea ʻi ai leva mo e niʻihi ko ē naʻe tokoni ki ai, ko e tokotaha ko Vailoseli, naʻe pule fakavahe ʻi Vahe Hihifo, kuo ne pekia ia. Pekia mo Sini Nafe. ʻI ai leva mo e pule fakavahe ʻi Vahe Hahake, ko hono hingoa ko Naʻa ʻAnitoni. Pekia mo ia, tapu mo ia. Pea mo e tokotaha mei Vahe Pangaimotu, ko Peau Tatafu. Ko Peau Tatafu. Pekia mo ia. Toe Peau tokotaha. Naʻa mau toko nima ē. Ke maʻu atu, ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku mau toe fakamoʻui pē eni he taimi ni. ʻOku sea leʻoleʻo ai ʻa ʻAisea Paongo. Pea mo e niʻihi ʻoku nau tuʻu, ʻo mau fakataimi pē, ka mau lele e foʻi pulu tatau, he misiona tatau pē. Ka naʻa mau tō foki mautolu he taimi ko ē, naʻa mau tō mautolu he meleni mo e vesitapolo mo e hā fua, ʻi he anga e tui ʻa e mātuʻa ako ia. Ko e taimi ni mau fetongikia leva mei he kamata pē eni he taʻu ʻe tolu kuo hili ia, mau nofo mautolu ʻo ʻohofi e kava. He hili pē ko eni ko e laʻalaʻa pea meʻa ia kava. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ʻeku lave ʻoatu ē, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Ko hono ʻuhinga ē, te u fakatātā pē, ko e ʻuhinga pē ke mahino pē ki he kakai. Ko e pau ka fetalanoa ange pē, ʻoku ʻi ai ʻeku kiʻi ngoue mo ngaahi veka pē. ʻI he hifo hifo pē vahaʻa mo Tefisi. Te ma to Tefisi faʻitoomataʻu, ʻuluaki ngoue pē kava he faʻitoomataʻu. Ke sio ki ai. Ko e kiʻi mo e ngaahi veka ʻi motuʻa ni. Pea mo e kaka hake pē ko ē mei Feletoa ki Leimātuʻa faʻitoomataʻu, ʻoku ʻi ai foʻi 102 ē. Ko e kiʻi mo e ngaahi veka mo e motuʻa ni. ʻOku lolotonga tō kava atu mo ia. Ke lava ia tolu. Pea leva pea mo e foʻi 100 ia ʻe 21 he taimi ni. Foʻi ʻoku lolotonga. ʻA ia ʻoku taki ai, taki muʻa ai e kalapu Hāloti. Hāloti Pā. ʻAisea Pāongo ia, ko Sisili Sala, ko George, ko Samu Tuʻipulotu mo, ko Talia ʻUli, ko mo hai fua e kalapu ia mau, ʻa ia mau talitali ko e Palēmia Leʻoleʻo. ʻA ia ʻosi ʻena foʻi 100 ia ʻe tolu ai. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē konga meʻa ai. ʻOku ʻi ai leva pea mo e tau pē te u toʻo atu pē au ʻa e kiʻi, ko e kolo ko Mataika. ʻOku ʻi ai mau toutou ʻa mautolu ia he taimi ni ko e foʻi 100 ia ʻe fā. Ē? ʻA ia ʻoku tuʻu ia ʻi vahaʻa hala Neiafu. ʻA ia ʻoku ʻi ai toutou ai ʻa Haʻamo Taha. Taki ʻa fakaʻosi lātū. Ko e ʻatu ke fakatātā. Mau foʻi 100 ʻa mautolu ʻe taha kava kātoa ai. Ko e foʻi 100 leva ʻi Mataika pē. Ko e Siasi Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻi ai ʻena foʻi 100 ʻe taha ʻi Holonga. Hala Malakapuni mo. ʻOku ʻi ai mo mau te foʻi 100 ʻe taha mo nautolu. Ko e kau pē mo au ai. Ko e Siasi Uēsiliana ko Mataika ia. ʻOku ʻi ai ʻa e foʻi 100 ʻe taha nautolu ʻi tuʻa pē vahaʻa ko eni ko ē, pea mo Faama, ʻi Mangia. Ē? Ko e Siasi Tonga Tauʻatāina, ʻoku ʻi ai nautolu, nau tokoto mai nautolu he tafaʻaki mai ko ē vahaʻa ko eni, ʻa e haʻu ko ē ki Neiafu mo Mataika. Kae kehe, ʻi he feituʻu kotokotoa pē, ʻoku mau ō atu, mau toki hulu atu, ʻa e foʻi 121. Tānaki mai ia mo e foʻi tolu ko ē ʻaʻaku, ʻe ʻalu hake leva ia, ʻe 24 ia. Ko e ʻaneafi, naʻa ma ō leva mo ʻAsa ʻAnitoni. ʻAsa, ʻa Penitani. ʻOku ʻi ai leva mau te foʻi 101, ʻe ʻalu hake leva ʻemau foʻi meʻa 25. Vahaʻa ko eni ko Taʻanea mo Haʻalefo, ʻapi toʻomataʻu kia Ula, Ula ʻAisea, ko hono ʻapi ʻoku fangapulu e 101. ʻA ia ko e te foʻi, ʻe ʻalu hake leva ʻemau foʻi 125, sai. Ko e foʻi 125 ko eni, ʻoku anga pē ʻo atu, ʻoku anga pē ke tau kiʻi sio ko ē ki ai. ʻOku hanga eni ke ʻuhinga naʻa hanga ha niʻihi ʻo taki halaʻi. ʻA ia ʻoku pehē ni leva Solo. Pehē ni leva e foʻi fakakaukau. Ko e 21 ko eni, ʻa ia ko e foʻi 121 ko eni, ʻe 25 ko eni, sorry atu. 25 ko eni liunga ʻaki e valu. Ko e foʻi 100 ia, ko e foʻi ʻeka ia ʻe 200. Mālie Solo, ē? ʻOku mau tāketi ke ʻosi kotoa ai ki Nōvema 2025. ʻA e 200 ko ē. ʻA ia ko ʻemau tāketi Nōvema pe ko Tīsema, kuo ʻosi ē ki ai. Koeʻuhi ʻoku fai ʻemau ʻaʻahi ngoue ʻamautolu ʻi Nōvema ʻaho 7 mo e 8. ʻA e fakaʻaliʻali ngoue pē ʻa Vavaʻu ʻataʻatā pē ia. ʻOsitelēlia ʻi Palēmia naʻe fai kole ki ai pē. Ko e foki fakaʻaliʻali ngoue ʻi Tongatapu ni, pe ko ʻEua, pe ko Haʻapai. Mautolu ʻi Vavaʻu, te mau fakaʻaliʻali ngoue pē mautolu ia mautolu. Ke uki e meʻa ko eni. ʻE ʻaʻahi ai kātoa, ʻosi maʻu e lava foʻi ʻeka ia ʻe 200. Kava ʻataʻatā. Ke maʻu e ʻuhinga Solo, ē? Ka te mau hiki tō leva mautolu ia. He ʻosi pē ko ē, kamata pē ko ē ʻi Sānuali, ʻo hiki tō leva, ko ʻemau tāketi ke ʻosi ʻa e foʻi ʻeka ia ʻe 200, pe ko e foʻi 125. ʻA ia ko e taimi ni ʻe maʻu ia. Naʻe maʻu ia mei ʻaneefiafi, mei ʻaneuhu. Ko e ono naʻa ku ʻalu au mo ʻAsa. ʻAsa Penitani mei Taʻanea. Naʻa ma ʻalu leva ki he foʻi ʻapi tukuhau ko eni ʻo sio ki ai pea tau sai ia. ʻA ia ʻoku kini atu he ʻaho ni, kini he ʻaho ni. Sa? ʻA ia ʻe maʻu ʻemau foʻi 100 kātoa mautolu kau ngoue fakafonua ko ē ʻa Vavaʻu, foʻi 100 ʻe mautolu ʻe 200. Ko e kava lahi faufaua e ʻeka ʻe 200 ko eni he hisitōlia ʻo Vavaʻu. Teʻeki ke tō lahi pē ha kava ia. He kiʻi foʻi taimi ko eni ʻoku mau kole palau holo ai. Ka maʻu mai palau ko eni, naʻe fai kole ki he Palēmia Leʻoleʻo ha kiʻi palau ʻe ua. Naʻa lava mau tō mai. Te mau hiki tō leva mautolu, ʻo mau kamata tō mautolu ʻi Sānuali, hiki mei he 200, ki he foʻi ʻeka ʻe 1000. Ko e ʻapi tukuhau ia ʻe 125. Mālie Solo, ē? Kapau ʻe maʻu mai palau ko eni mau kole ki he palau ko eni ke maʻu mai he vave taha, ke maʻu pē māhina ni, pē māhina ka tuʻu, mau hiki tō ai. Ko ʻene lava pē ko ia, mau toe hiki tō mautolu ki he 1500 he foʻi taʻu ʻe tolu ka hoko mai. 1500, ko e foʻi ʻeka 1500 ko ia, liunga ʻe tolu ki he fā, maʻu e fuʻu kava ē ko e 5000 tupu. Maʻu ia. Te mau lava pē ʻo ʻosiki e 5000 tupu, he taʻu ʻe nima ko eni hoko mai. Mau ʻosi palani mautolu ki ai, te mau hikihiki tō. ʻOku maʻu mai pē meʻangāue ko eni, mau tō ʻe mautolu e foʻi ʻeka ko eni ʻe 5000, maʻu ia. Maʻu pē he taʻu ʻe nima. Ko ʻene ʻosi ko e taʻu ʻe 10 Solo. Solo ta kiʻi ala ala pē ho calculator, kau kiʻi taʻe pē, mahalo ko e kiʻi konga mahuʻinga e mīsini tā paʻanga, konga e mīsini tā paʻanga. Kapau ko e pē hano kiʻi calculator, ka tau kiʻi lomilomi pē, ʻoku ou tui ʻe fuʻu mahuʻinga, e foʻi poini mahuʻinga ko eni. Naʻa tau talanoa foki foʻi ʻeka ʻe taha, mīsini tā paʻanga ʻuluaki ē, ko e tō e kava. ʻOku tō e fuʻu kava ʻe 1500. Ki he ʻeka ʻe taha. Sai. Ko e ʻeka ko ē ʻe taha ko e fuʻu kava ko ia, ko hono mahuʻinga taimi ni, ʻoku paʻanga 500 he fuʻu kava ʻe taha ʻe ʻosi e taʻu ʻe nima. Ko e kilo ia ʻe nima ʻoku maʻu mei he fuʻu kava ʻe taha. Māketi, ko e tuʻunga ko ē māketi paʻanga 100, ka ko eni kuo toe hiki ʻa Vavaʻu ia 150 e kava he taimi ni Vavaʻu he taimi ni Solo. ʻOsi hiki na. Ka ta ʻai pē he 100. Kapau leva te ta kamata mei ai Solo. Te tau liunga pē. ʻA ia ko e paʻanga leva ʻoku maʻu ai, ko e 7 kilu 50,000 ia. Ko ia Solo? Ko ia. He foʻi ʻeka kava ʻe taha. Ko ia Solo? Ko ia. Liunga pē. Pea liunga ke 500 foki ko e foʻi kilo ia. ʻE nima, paʻanga ʻe 100 ki he kilo. Tonu pē ʻeku fika? Ko ia. Ok, sai. Ta hoko leva ki he foʻi 108. Foʻi ʻeka ʻe valu. Ko e ʻeka ʻe valu, ko e ʻavalisi ko ē ʻoku mau lava tō foʻi 101, ko e fuʻu kava ʻe 12,000. Ta liunga leva 15,000, 12,000, ʻa e paʻanga 500. Ko ia Solo? Ko ia. Kiʻi liunga ange. ʻAi mai ko ē Solo, ʻoku tō kei siʻi tonu hoʻo fika. Naʻa vale ko hala, meʻa ko fakamatala atu, pea tonu hoʻo sio. Paʻanga ʻe fiha Solo? Te ʻai mai ange fika? Manatuʻi ko e foʻi 101 ko e ʻeka ʻe valu. 100 kotoa pē, ko e paʻanga ʻoku totonu ke maʻu he tokotaha ngoue ʻi Vavaʻu. Te ke liunga, ko e foʻi 101, ʻeka ʻe valu maʻu ai fuʻu kava ʻe 16,000. Siʻisiʻi taha ʻe ki ʻolunga. Ko ia. Te maʻu? Ko ia. Te ta liunga ʻaki e paʻanga 500 he ko e ʻuhinga ko e fuʻu kava ʻe taha, ʻoku maʻu e kilo ʻe nima. Pe toe lahi ange ai, kapau te ke tuku ki he taʻu ʻe nima. Pe ta talanoa ni taʻu ʻe nima pea toki hāvesi. Ko ia Solo? Ko ia. Te ta liunga ʻaki leva 500, ʻa e 12,000. Ko e fiha leva ʻoku maʻu ai? 12,000. Liunga ʻaki e 500. ʻIo, fiha ia? Ono. Ono miliona. Miliona. Fiha? Ono miliona. Ono miliona ia. Ko ia? Ko ia. Ko e siʻisiʻi taha foki, ka tau feinga foki, ke mau feinga ke tō, ke mau tō ko e ʻeka ko ē ʻe 5,000 ʻo ʻalu ai ki he 10,000 he taʻu ʻe 10. ʻOku ʻi ai hono ʻuhinga. Ka mau pule e māketi. He ʻikai ke tau tō māketi ʻaki ha kiʻi fuʻu kava ʻe 50 pe 50 ka ai. Pau ke tau ʻalu e voliumi ke lahi, ka tau alea mo Fisi mo Vanuatu. Ko e poini ia ʻoku teke ai eni. Pea taimi te tau lava leva ʻo talanoa tautolu he paʻanga ʻe 1,000 ki he kilo. ʻE aʻu ia ki ai. ʻA ia ʻoku nau ʻosi aʻu nautolu ki ai, te tau vave ai tautolu ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku mau feilaulau ai ko eni, ko mautolu pē kau ngoue tō kava Vavaʻu pe ko ʻEua, ʻe penefiti mei heni. Ko e tukuhau lahi ʻe fakafoki he puleʻanga. ʻE toʻo e paʻanga lahi ʻa e puleʻanga ia mei heni. Sai, ka ta kiʻi hoko atu. Ko e foʻi ʻeka ko ē, ke ʻuhinga ke, he ko e taimi. Ko e foʻi teau ko ē hongofulu ʻe Solo. Ko ia. Ko e foʻi ʻeka ʻe 80. Ke maʻu ia? Ko ia. Mau ʻosi tō mai mautolu mei ai. Ka ta kiʻi fika pē. Lomilomi pē. Fuʻu kava ia ʻe 96,000 ia. Ko ia Solo? Ko ia. I mean, sorry, hiva kilu ono mano. Foʻi teau ia hongofulu, Ka ko e ʻeka ʻe 80. Ke maʻu holo? Ko ia. Ka kiʻi lomilomi pē. Liunga leva ia ʻa e paʻanga ʻe 500. Sio ange pe ko e paʻanga leva ʻe fiha ʻe maʻu ai. 400. 840, mo e foʻi noa ia ʻe ono tānaki mai ki ai. Ko ia. Paʻanga ʻe fiha ia? 480 miliona? Ko ia. Fakailifia Solo, ē? Ko ia. Ke tanu. Lomilomi hifo pē. Ke tau talanoa, ʻalu fakataha pē mo e kakai. Liunga ʻaki ʻa e fuʻu kava ʻe 9 kilu 60,000, ke foʻi teau eni 10 pe ko e ʻeka ʻe 80. Liunga ʻaki e 500. Ka ko e fika ʻoku maʻu ai ko e 4800000. Ko ia. Sai, ko mautolu ko ē he taimi ni, te mau tāketi ʻeka ia, foʻi teau ʻe 25. Mau fakalaka mautolu he. He taʻe ʻi ai haʻamau palau ʻe taha, ko e mau ō pē ʻo hire mei he palau ē. Taimi ni lolotonga fahi atu he palau ko e vāhenga. ʻE taha naʻe kole, paʻanga 100 ki he houa. ʻE taha mau ngaahi foʻi teau he taimi ni, ʻi Vavaʻu he taimi ni kae tō. Taʻe 100 ki he houa. Ko e mau fakaʻamu ke maʻu ha kiʻi palau ʻe ua. Ka mau ʻikai ke mau te hikai mau, ko e mai ko e palau ko eni ʻikai ke mau ʻeke matato. Taʻe totongi kotoa. Ko e paʻanga pē 20 te ke totongi he houa, ke totongi ʻaki fakaʻuli. Mālie Solo, ē? Ko ia. Kae mai palau taʻe totongi pē, kae fakaʻaiʻai e ngoue ke tō. Sai Solo, ta kiʻi ʻunu mai ange ki he foʻi teau ʻe 20. Manatuʻi ko e 25 eni naʻa ku talanoa atu ai. Ko e teau ʻe 20, ko e foʻi ʻeka ia 160. Ko ia Solo? Ko ia, ē? Sai. Ko e feʻunga e fuʻu kava ko ē ʻe tō ai, mo e fuʻu kava ia ʻe 192000. Tohi hifo. Ko e fuʻu kava ia ʻe 1,092,000. Ko ia Solo? ʻI he foʻi ʻeka, foʻi ʻapi tukuhau ia ʻe 20, ʻeka ia foʻi teau ʻe 20, pe ko e foʻi ʻeka ʻe 160. Ko ia? Ko ia. Ko e paʻanga leva ʻe maʻu ai te ta liunga ki he 500. Sio mai ki ai ki he paʻanga ʻe maʻu ai. Ko e paʻanga leva ʻe maʻu ai, ko e 9600000. Paʻanga ʻe fiha Solo? 960 miliona. 960 miliona. He paʻanga pē ʻe 100 ki he kilo ʻe taha. Ko ia Solo? Ko ia. Sai, ta ʻunu mai ange ki he 500, ki he ʻeka ko e 5000 ʻoku mau tāketi, ke tō kavaʻi ke ʻosi he taʻu ʻe 5 ki he 10. Te ta liunga atu pē ta ke nounou. ʻOku feʻunga ia mo e foʻi teau ʻe 625. Ko e ʻapi tukuhau ia ʻe 625, taki ʻeka ʻe valu. Ko ia Solo? Ko ia. Ta liunga leva. Kiʻi liunga hifo ange. ʻA ia ko e fuʻu kava ia te ta tō ai, ko e 6000000. Ko ia? 60 miliona ia. Ko ia? Ko ia. Fuʻu kava. Ko ia Solo? Ko ia. Ta liunga ʻaki leva ia ʻa e 500 ki he fuʻu kava ʻe taha. Sio hifo ange pe ko e fiha ʻe maʻu ai. 3000? Fiha Solo? ʻA ia ko e foʻi fika, te lomi hifo calculator ka ta lomi pē. 30000000. Meʻa ko e calculator ko e foʻi fika nima pē, ko ʻova foʻi fika ʻo he nima. Leva calculator lei mātuʻa ni ko e ke te tuʻu ia, ko maki ʻo, calculator New Zealand ʻa koe. Calculator ko e ngata pē foʻi fika nima. Ok. ʻA ia ko e foʻi poini Solo. Ko e ʻova ia he 30 piliona ia. Ko ia. Ko ia. Ko e ilifia, ē? Ko e 30 piliona ko eni ia. Ko ia ha patiseti ia ha puleʻanga Tonga tale nau tuku 20 piliona. ʻOku siʻi ke fakailifia Solo? Ko ia. Tau talanoa pē mahalo ko e 30 ko ē, ʻe ʻalu mei he puleʻanga ʻe 15 piliona. Te nau toʻo ʻe nautolu he ʻū tax kehekehe. Meʻa fatu, meʻa ʻoku sai ai. Moʻui e puleʻanga ē. ʻE toenga mai ki he kau ngoue ʻa e 15 piliona. Ko ia. ʻA ia ko ʻemau tāketi pehē ni. Ko e kakai kotoa ko eni ko ē ʻoku mau tuʻu fakataha ki Vahe Hihifo. ʻAmanaki mo e kau tangata ko ē Vahe Hihifo Vavaʻu, mahalo pē mou fanongo mai. ʻOku mahino pē kiate au mou tokanga ki he manila mo e faina, ʻoku ʻalu kātoa pē. Ka ʻoku tau talanoa ki he foʻi tefito. Te tau fakamamafa he kava, ko e toenga leva ngaahi ngoue ko e vaʻa pē, ka te tau faluku kātoa pē ʻo ʻalu mo ia. ʻA ia ko e taumuʻa Solo pehē ni e fokotuʻutuʻu ngāue ko ē ʻa e Sosaieti Ngoue Fakafonua Vavaʻu. Ke ʻosi e taʻu ʻe nima Solo, ʻoku ʻi he tohi pangikē ʻa e fāmili kotoa pē ʻo Vavaʻu. Tohi pangikē. ʻOsi fakahū ʻene paʻanga he pangikē. ʻOua te siʻi he 5 kilu. 5 kilu. Te tau ʻaʻahi tohi pangikē leva ʻosi e taʻu ʻe nima, takitaha mai toe te fakahū pē paʻanga ʻa e tama mai ʻo faitaaʻi kātoa ke sio ki ai ʻa Vavaʻu kātoa. ʻOku ʻi ai e 5 kilu heʻene tohi pangikē. ʻOsi ko e taʻu ʻe 10 Solo. ʻEke mai pē fiha fakahū. Manatuʻi ʻalu foki mai. ʻOua te siʻi ʻa e fāmili kotoa pē ʻi Vavaʻu he 2 miliona ki he 6 miliona. 2 miliona, 6 miliona, faʻo hoʻo tohi pangikē. Taimi tatau pē, ʻosi fakaʻofoʻofa hoʻo ʻapi ko, meʻalele ko, akoʻi fānau ako, nau ako ʻunivēsiti kotoa. Fua mo e kavenga siasi. Fonua mo e meʻa kātoa. ʻA ia ko e taumuʻa, ko e foʻi investment eni. ʻE Solo, ne u hanga ʻo present eni ki he palēmia, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Ko ia. Naʻa ne, ko e tama paʻanga foki e tama. Maʻa he pisinisi mo e paʻanga. Maʻa ne tui ia ki ai. ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, Tokoni Palēmia, tui mo ia. Ko e tama loea foki e tama ko ia, pea toe toketā. Ko u toe hanga ʻo talanoa ki he Minisitā Ngoue tuʻo ua. Naʻa ku toe ʻalu ki ai ʻaneafi pē. Ko u tau mai pē mei Vavaʻu ʻalu ki ai, naʻa ma miti ʻaneafi he 4, efiafi. ʻAneafi pē. ʻEiki Minisitā Ngoue. Tā mai ʻene sekelitali ke ma, pau naʻa ma talanoa ʻaneafi. Ne toe tali lelei. ʻO ne fakahoko mai kiate au. ʻEtuate, ne u fakahoko ki he palēmia ʻa e meʻa ko eni, ʻoku ou recommend ki ai ke tali he puleʻanga ai. Manatuʻi ko e tama eni, ko e tama saienisi eni he ngoue. Ko e toe tama ko e CEO ai, ko e toe toketā mo ia he ngoue pē. Tama leva he tama ka, he ʻEiki Minisitā ko eni. ʻEtuate. Ko e meʻa ko eni, naʻa mo fiu holo ko e ngoue foki ʻEtuate ʻi Tonga ni. ʻOku ʻikai ke kau ia he lau, ʻoku ʻikai ke ha paʻanga hū mai ia ke tokoni ki heʻetau paʻanga fakalūkufua e fonua. Ke ʻilo ia. ʻOku ʻikai ke kau ia he lau. He vaivai ʻi lalo ʻaupito ia. Ko e takimamata ʻoku ʻalu ki ʻolunga. Ko e tala leva he ʻEiki Minisitā ʻaneafi. ʻEiki Minisitā. ʻOku ta tui tatau ko e tali eni ki ai, tala mai ʻio, ʻoku ou tui au ki ai. ʻA ia ʻoku ne ʻosi hanga ʻo tānaki. Naʻe fā pē ngaahi makatuʻunga ngoue, ko eni ne tānaki ʻo nima ʻaki e foʻi project ko eni. Ko e project ia ko eni, Solo, ʻoku ʻikai ke toe fihi ia. Ko e ʻuhinga ʻoku mau uku ai hono feingaʻi hala ngoue. Ko e ʻuhinga fakakemipeini, fakapolitiki, fakafili Fale Alea, hala ke mamaʻo. Mamaʻo ʻaupito ki ha meʻa pehē ia. He naʻa mau ʻosi, ʻa sio ko e hā ni ko talanoa ni au ia, ʻaku ia, ʻe mau hanga te, taʻu ʻe tolu hili, mau te hanga te kiʻi faʻu mai, ʻo mau. Sio ko e kava ko e Hāloki ia, Solo, ʻoku lalahi pehē ia. ʻAlu e fakafoʻi, ʻe toki faitaaʻi atu, e foʻi laki, e ʻuluaki foʻi 100. ʻE toki faitaaʻi atu ke mou sio ai, ʻamui, fakakalakalasi atu, foʻi 101, 102. Ko e 100 ko e 25 ko eni, te mau fakafikefika, 101, ua, tolu, fā, ua, ʻalu atu ki he 25, pea huluʻi atu, ke meʻa ki he kakai fonua, ʻoku ʻikai ke ha ʻatunga lau e meʻa ko eni. Te mau feinga, ʻoku mau lolotonga lele ki ai. ʻE toki ʻuhinga ko e, ʻoku, ʻoku na kiʻi tōmui foki ʻeta lele. Ka ko e ʻuhinga ʻoku vave e hoko polokalama hoko. Wait, wait, wait. Okay. Ta feʻunga. Ko e ʻuhinga ke ta kiʻi feʻunga ʻi he ngaahi fuʻu fika laulau piliona ko eni naʻa ke hanga ʻo tuku mai. Ko e konga eni ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fehuʻi he fuʻu ngāue lahi ko eni ʻoku mou fai, fakaʻofoʻofa e fai palani pea mo e paʻanga ʻoku ke fakalau mai ʻe lava maʻu. Ka ko e ʻuhinga foki ko e vakai foki he fakataha ko ē naʻa ke fai mo e minisitā ko ē ngoue, ko e tokotaha mataotao foki eni ʻi he ngoue mo e ngaahi kemikale mo e meʻa ka. Ko e konga eni ʻoku fai ki ai e hohaʻa e niʻihi ʻoku nau tohi mai, fai tiasi mo e meʻa ʻoku nau ʻeke mai, fēfē leva e uesia ʻe te mou fakahoko ki he kelekele mo e kakai. ʻI he fuʻu teau ʻe fiha ngeau ko eni te mou ngāue ki ai, ʻi he fana vao ko ē te mou ngāue ʻaki. Ko e fuʻu fana vao lahi moʻoni te mou fai ki he kelekele, pea mo e ngaahi maumau ʻe lava hoko ʻi he ʻosi ko ē foʻi project lahi ko eni ʻoku mou fai pe naʻe vakai ki ai e Minisitā Ngoue pe ʻi heʻene tafaʻaki pe ʻikai. Ka ke ko e, ʻio, ka ko e tangata ai, ʻio, ē? ʻIo. Solo ʻoku moʻoni ʻaupito ʻa e hohaʻa ia ko ena pea naʻe kau pē mo ia, manatuʻi ko e tama eni foki he saienisi ki he kelekele, ē? Pea ko ʻemau, kimuʻa foki naʻa mau hanga foki mautolu ʻai ʻo palau. ʻOsi ko hono kini pea palau pea tutututu, ʻe taʻofi e ʻū meʻa ko ia. Te mau feinga ke ʻoua toe palau, ke ʻoua ʻe uesia lahi, kae ʻosi pē hono kini ʻona ia, pea tutututuʻi, vauʻi, naʻa mau ʻosi kamata pē hono ʻai ko ē he taimi ni ia. Pea ʻosi pē ko ia Solo pea fahi ia tō. ʻA ia ko e meʻa naʻa ma talanoa ki ai mo e tama ʻaneafi, tama ia kiate au e fanga kiʻi mīsini, ʻe hū ia he vahaʻa, ke ne hanga fai e huo. Pea tau toki tataʻaki pē tautolu e tefito ʻo e kava. Ko e meʻa naʻa ma talanoa ki ai ʻaneafi. Pea u tala ia, ʻō, tō atu ia. Ka ko e foki mo e fanga kiʻi mīsini huo foʻou ia, ʻoku mau hamu, ʻoku haʻi, ʻoku faʻu pē ia he mataihele, kae ka huo epu ke hoka pē, kae hoka ki mui, vau. ʻAi, ʻoku mau feinga ke hono huo ʻaki. Ko e ʻai ko ē ke pehē ko ē ke uesia, heʻikai ke haku uesia fēfē ia ʻi heni Solo. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻene moʻoni ʻa e tokotaha ko eni ʻene ʻohake ka naʻa mau ʻosi siofi mautolu, mautolu ʻoku ngoue tuifio fakaloto. ʻOku tō e kape, ʻai ʻoku mau hanga ʻo ʻai he taimi ni, ʻai ko e foʻi fahi ko ē ʻuluaki, ʻe tō ia ai e fuʻu kava, fuʻu kava ʻe ua, fuʻu kape, fuʻu kava ʻe ua, fuʻu kape. Ko e fahi hono hoko, ʻe talotonga ia, talotonga, talotonga tau e kie, hoko mai, ʻe meʻa tatau fuʻu kape, pea mo e fuʻu kava, sai. Ko ʻene ʻosi pē ko ē ʻa Solo, ʻe taʻaki pē foki e māhina ʻe hiva ʻa e talotonga. Hamulele ia, tuʻu ai, fuʻu talo Futuna ia. Ke ne pukepuke malumalu e fuʻu kava. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻemau ngoue kava, ka ʻoku lele foki mo e ngoue taimi nounou e vahaʻa. Pea ko ʻene ʻosi ko ē, ʻa ia ko ia te ne fetuku e koniteina. Ko ʻene toe taimi ni mau tāketi ke aʻu ki Tīsema ko eni mau ʻohofi taimi ni, ʻosi lava mahalo mau koniteina ʻe nima. ʻE uta ia ki muli. ʻI he kape mo e kata talotonga. Ko e taʻu foʻou Solo, tau talanoa tautolu he koniteina 10 20 he māhina. Mei he fuʻu ʻotu 100 ko eni. Mamae te maʻamaʻa te ngoue ko ē uta atu kia moutolu. ʻAlu ki ʻAmelika. ʻI heʻemau polokalama tatau pē, he taimi tatau pē, ʻoku taimi lōloa foki e tali he taʻu ʻe nima, ka mau kumi mai ngoue ke hū he vahaʻa. ʻO kau ai mo e faingataʻa, ka tau toki lava he faingataʻa mui ange. Ka ko e moʻoni ʻohake ko ena, naʻa mau ʻosi lava pē ki ai mei he ʻEiki Minisitā Ngoue ʻaneafi, pea ʻe toki ʻi ai e taimi ʻe ʻaʻahi ange ai ki Vavaʻu, mo e ʻEiki Palēmia, ka ʻoku na tui ki ai, tui ki ai mo e, pea tui kātoa ki ai kau ngoue ko Vavaʻu, ʻa e ʻoku mau ʻūkuma ko eni. Pea ko e meʻa pē taha naʻa nau tala mai kiate au, ke u toʻo e ngoue ke lahi, he naʻa foki naʻa nau hanga ʻo, nau loto pē ke u pataloni he fuʻu kau tō kava ko eni pea tanga ʻo. Mani ka te u feinga ange leva, he ko e taki kuo ʻalu ʻo tuʻu mai mei muʻa. Kae muimui atu fanga sipi. Ka ʻoku ʻikai ke ʻalu e fanga sipi ia ki muʻa, kae toki tolopi atu e taki ia ʻi mui. Mafuli mai, ke u ʻalu ʻo tuʻu mai mei muʻa, kau teke ai e ngoue ʻo. Ko e ʻuhinga naʻa ku ʻohofi e foʻi 102 ko eni, he ʻalu atu ko eni. Mai ʻosi pē ke u ka ʻuso kau te hulu ia. He no tō kava. ʻAki pē ʻeku feinga ke u tā ha sīpinga kia nautolu, ko e taki ʻe muʻomuʻa tuʻu mai mei muʻa. ʻO ui mai mo tulituli mai kia au. Ka u ʻalu ke taki ia, ʻalu pē taki ia ʻo teke kau ngoue ke ʻo ngoue. Kae nofo e fakatolopi atu ʻi mui, ʻikai ke ngāue. ʻA e fulihi ko eni ʻalu ʻo tuʻu mai mei muʻa, ka ui ke nau tulituli mai. Mau kiʻi founga ʻe mau liliu he taimi ni. Ki ai. Ko ia. Mālō ʻaupito, ʻEtuate. Ko e tui mahalo te ta ngata ʻeta polokalama ai, ke ta toki hoko atu he uike kahaʻu. ʻOku fakamālō atu he lava ke kau mai ʻi he polokalama he ʻaho ni ke fakahoko. ʻOfa atu pea mo e ngāue ʻoku fai ʻi Tonga na. ʻOfa atu Solo, mālō ʻaupito mau faingamālie. Ko ia. Fakamālō atu kiate kimoutolu kāinga ʻi he lava ko ia ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, polokalama hono ono pea mo ʻEtuate Lavulavu, ʻa ia ʻoku ngaahi polokalama ko eni sponsor pē ʻe ʻEtuate ʻene polokalama ke fakahoko atu. Pea ke lava fakahū mai ai ʻa e ngaahi ngoue mo e ngaahi hāfua, ngaahi palani ʻoku nau fokotuʻutuʻu mei Vavaʻu. Pea ʻoku ʻi ai mo e kau sponsor kehe ʻoku nau fiefia ʻi he tuʻunga ko ia ke nau kau mai ʻi he foʻi polokalama pē ko eni ʻo fakakakato hono tokonia ke lava ʻo lele lōloa e foʻi polokalama ko eni fakahoko ʻe ʻEtuate, ke ʻuhinga ke lava fakahoko atu he uike kotoa pē ka ʻoku ou fakamālō atu he lava ke mou kau mai Fakamālō atu e ngaahi fehuʻi kuo mou ʻomai. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku ou vakai kuo mou fehuʻi mai ʻi Fangatongo mo fē fua. Foki pē ki he ngaahi polokalama kimuʻa, hangē ko ē naʻa ku fakahoko atu. Naʻe kamata mai polokalama mo ʻEtuate, ʻuluaki, ua, tolu, manatuʻi ko e ono eni, ko e tui ko e taha, ua, tolu, ko e meimei polokalama ko ē naʻe meimei fakatefito he ʻū feituʻu ko ia, foki pē ʻo toe fanongo ai, ko e ngaahi ke ʻoua te tau toe fefokifokiʻaki holo he ʻū kaveinga. Ko ʻetau ʻalu pē ko eni, ko e sai haʻu he meʻa ko eni kuo haʻu ai ʻa e Haʻamala Vavaʻu, ko e ngaahi ke ʻave ki ai, ko e ngaahi ke lava ke ʻomai ha tali mei ai, ke tau fononga tatau pē mo ia. Ko e polokalama, mahalo ko e lava ia e polokalama ko eni he ʻaho ni. Fakamanatu atu pē Fatufonua Foʻou pea mo e Minisitā Polisi, ʻe toki fakaongo atu pē hono taimi, ko e hā pē taimi faingamālie ʻe toki lava pē ke announce atu ka mou meʻa, tau toki felongoaki ʻi heʻetau polokalama ka hoko mai.